Ninh daaih nyei hnoi hnangv dauh janx zaah nor. Mbuo Giduc mienh oix zuqc maaih cingv nzengc nyei, oix zuqc liuc leiz ziangx longx nzengc nyouh naamh, zuov Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi, dorh mbuo caux ninh nzuonx mingh yiem tin-dorngh. Yesu Giduc aengx daaih nyei hnoi, nza'gux mbuo zanc Ziouv yiem tin-dorngh njiec, daaih mingh wuov daaih caux jienv Yesu aengx daaih, cien mbuo deix Ziouv nangv daaih jangx jiex. Ziouv oix ken jienv mbuo dongh sienx kaux ninh, yietc zungv faaux mingh yiem wuov mbuonx gu'nyuoz, yaac duqv buangh Ziouv yiem mbuo ndaamv-lungh. Mbuo duqv caux Ziouv yietc liuz yiem mbuo tin-dorngh. Yesu Giduc aengx daaih nyei hnoi, nzaatc wuic wuov zanc Ziouv yiem tin-dorngh njiec, daaih mingh wuov daaih caux jienv Yesu aengx daaih, cien wuov deix Ziouv nangv daaih ziangh jienv. Ziouv oix ken jienv mbuo dongh sienx kaux ninh, yietc zungv faaux mingh yiem wuov mbuonx gu'nyuoz, yaac duqv buangh Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh. Mbuo duqv caux Ziouv yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Mienh muoz-doic, mbuo yietc zungv se yiem longx nyei fai oc? Hnamv daaih mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Yie mbuo ganh yaac fih hnangv nyei, yie ganh yaac gorngv mv longx yaac mv duqv daaih longx nyei oc, mv zuqc bieqc mbaah ndie-biauv, mv zuqc nyanc ndie naaiv, laengz zingh Ziouv weic longx nyei liuz naaiv. A'jang yie mbuo daaih taux ndaangc deix, yie mbuo gorngv taux m'zing njang nyei jauv, mv njang nyei jauv oc liuz nor. Yie ganh hnamv taux zinh ndaangc mbuo fu'jueiv faix nyei ziangh hoc naaic, haiz domh mienh gorngv taux m'zing mbuov, m'zing mangc nyungc mv zien, cunx zuiz yaac maiv haih cunx. Liuz mbuo haiz mv bieqc hnyouv gorngv za'gengh haiz ndongc naaic nyei gorngv nor, ih zanc mbuo taux norm hoc nyei aqv. Baac liuz meih haiz taux fai ngaengv taux? O, ih zanc taux loh. Liuz a'jang mbuo gorngv nyei oix gorngv dangc jienv muoz-ziux yaac, a'dangh nor gorngv gorngv jienv waac ninh yaac ndortv ndortv jienv njiec aqv. Naaiv zuqc hnangv nor, zorqv hlang nzenc jienv liuz aqv. Yie gorngv hnangv mienh gox mienh nor, mv baac zien-zien nor yie mv baac gox lorqc. Zorqv naaic zoux mv bei nor hnangv nor lorqc, gengh aqv. Nor buatc mbuo nyei ziangh hoc gengh nyei jiex jienv mingh aqv, mbuo ziangh hoc mv zuov mbuo hnangv nor. Buatc cing yaac duqv zoux kuv lunx fai zinh ndaangc buatc dangh muoz-ziux, ih zanc mv dangh muoz-ziux nyei, yie mbuo gorngv taux muoz-ziux nyei jauv oc. Deix nor cing maaih nyei. Yie maaih muoz-ziux nyei liuz, mv baac yie zanc naaiv yie dangh duqv wuov, ninh bieqc mbuo nyei m'zing wuov, dangh jienv m'zing ngaanh wuov. Janx guai gorqv zoux daaih nduov mbuo nyei aqv. Dangh jienv mbuo mangc mv buatc duqv ninh dangh nyei aqv. Dangh jienv nyei dapv jienv gu'nyuoz m'zing, naetv jienv m'zing ngaanh. Dapv jienv gu'nyuoz m'zing ngaanh. Mienh nyei cong-mengh oc, naaiv se Ziouv zeix mbuo mienh daaih zuangv ninh se maaih diuc mbuo benx hnangv jangx. Mbuo nzengc-nzengc hnamv oix zuqc zoux naaiv zoux wuov liuz zoux cuotv daaih bun ninh hnangv jangx benx ndau waac tengx duqv zuqc mbuo baamh mienh nyei jauv oc, naaiv se longx nyei. Mv baac yie ganh yaac fih hnangv nyei lorqc, dorh jienv muoz-ziux daaih yaac mv oix dangh. Yie gorngv mv oix dangh, mv baac se gorngv oix mbienc oix siepv nor, zorqv dangh jienv liuz ziouc mangc nzaangc mangc faaux ziouc duqv guangc mi'aqv duqv nyei. Mv baac haiz la'nyauv nyei ndoqv jienv aqv, dangh yaac zuqc aengx dangh jienv daaih aengx duqv cuotv, duqv bieqc duqv cuotv naaic aqc duqv nyei. Liuz naaiv hnangv naaic, naaiv da'faanh mbuo haiz yie mbuo doqc Ging-Sou gorngv dorngc deix mv dorngc deix naaic, mbuo zuqc bieqc hnyouv oc. Yie mbuo mv baac m'zing mv nangc tengx yie mbuo nyei zanc naaiv, gorngv gox yaac mv gox lorqc. Gorngv taux muoz-ziux naaiv, zinh ndaangc mienh jaax zei guoqv naaic mv buatc maaih mienh dangh muoz-ziux oc. Mv baac ih zanc naaic, haiz meih deix mienh muoz-doic naaic, ninh mbuo dangh muoz-ziux weic nzueic naaiv. Naaiv dangh jaax kouv gengh, dangh weic nzueic naaic. Maaih deix naaic zungv maaih wuov gingx yiem wuov mingh mangc banh, maiv gingx. Ih jaax hnoi naaic fu'jueiv faix nyei laaix, mbuo doqc sou camv zuqc dangh muoz-ziux yaac maaih, maaih deix zuqc mingh japv oc, zuqc wuov m'zing mv yaauc. Mv baac maaih deix hnangv jangx dorh liuz gorngv oix longc nzueic aqv. Gu'nyuoz mv maaih gingx, mv baac ninh zoux ga'nyiec nzueic nyei, longc hnyouv setv yaac duqv nyei liuz, dangh jienv jangx ninh mbuo wuov benx doqc sou nyei mienh fai nzueic nyei wuov. Liuz zanc maaih nyungc fu'jueiv ninh mbuo ndau wuov ninh mbuo zuqc mangc naaiv gorngv waac ga'naaiv camv fai ndau wuov doqc sou camv, ninh mbuo gorngv mbuo nongc naaiv computer la'haaix naaic ninh mv baac maaih wuov douz aengv mienh m'zing orqc. Maaih deix zuqc dangh jienv nyungc ga'naaiv dangv jienv deix wuov, mv bun ninh nyei setv lo haaix haih hoic zuqc mbuo nyei m'zing. Mv baac da'baav naaic mv maaih haaix nyungc lorqc, mv baac ninh oix dangh, ninh gorngv dangh jienv nzueic naaic. Mv baac mbuo naaiv maiv oix dangh oc, hnangv da'cing mv baac mv oix saah. Ninh wuov, mbuo yie gox daaih naaiv, mangc fatv yaac mangc mv buatc, mangc go yaac mangc mv buatc. Weic zuqc zinh ndaangc lunx naaic mangc go mangc mv buatc oc. Ih zanc yie gox daaih naaic, mangc fatv yaac mangc mv buatc liuz nor, mbuo dapv m'zing ngaanh mv baac dapv bung liouh bung, zuqc dapv nzengc i bung nor mangc duqv buatc go, mv baac mangc mv buatc fatv, ninh mbiouh mbiouh nyei. Ninh se gorngv mbuo, yie mv dapv m'zing, yie zuqc dangh muoz-ziux nor, dangh jienv dangh, dangh jienv dangh mienh zorqv mingh maah, lorz mv buatc nyei. Ziangh hnoi lorz muoz-ziux, haiz guangc ziangh hoc gau jienv nqorngv naaic, yaac maaih deix mingh lorz, lorz muoz-ziux lorz mv buatc, longc ziangh hoc camv nyei. Mv baac haiz jangx gorngv, haiz ga'naanh gorngv zoux zoux naaic haiz la'nyauv gorngv. Naaiv mbuo maaih mienh muoz-doic yiem Meiv Guoqv oc, mbuo gorngv se naaiv se wuov, weic wuov mienh longc lorz nyaanh aqv, zoux daaih nduov mbuo longc lorz nyaanh naaiv hnangv nor oc. Dongh wuov hnangv naaic nor, mbuo dongh wuov gox wuov nor mv fungc zoux, mbuo zuqc maaiz muoz-ziux nor mv fungc zoux, mv baac dongh wuov mbuo zoux nzueic mingh ndortv nyaanh maaiz daaih dangh jienv nor mv zuqc zoux oc. Hnangv naaic nor zuqc janx nduov. Mv baac mbuo nor zuqc janx tengx nyei lorqc. Gorngv mbuo oc, longc daaih weic haih maaiz duqv buatc hnangv naaic nyei aqv. Naaiv maaih deix zungv nzauh wuov, maaih deix mienh lunx mienh zoux daaih dangh jienv, gorngv zoux hnyouv dangh, gorngv dangh nzueic, gorngv aav naaiv zoux m'zing waaic hnangv hnangv nor nyei aqv. Naaiv maaih mienh muoz-doic gorngv se, o, ninh mbuo gorngv se yiem longx nyei oc, fin-saeng maah, nor se laengz zingh haic oc. Naaiv Zueiz naaiv gorngv diqv dien caux wuov mienh muoz-doic hnangv nor orqc. Se laengz zingh wuov ziex dauh mienh muoz-doic nyei bun mba'nziu yie mbuo, mv gaengh bun mba'nziu yie mbuo orqc. Bun taux norm dangh hingh. A'jang cing gorngv taux maaih deix mbuo zorqv mba'nziu lorz jienv nqorngv baac qaqv mingh lorz ninh nyei janx zinh ndaangc mbuo gox deix baan naaic ninh mingh gaatv mbiauh aqv, gaatv gaatv dangh ninh mbuo hitv buonc fai hopv wuom fai zueiz dangh ndau naaic ninh mbuo zorqv aqv, nziex linh naaiv kuangx jienv naaiv mba'dauh, kuangx jienv liuz hopv baac wuom jiez sin lorz loh. Lorz gengh lauh nyei nyuoqv, lorz ga'naaiv zengx jiex nyei nyuoqv, maaih deix za'aengx jangx zuqc patv zuqc se hiuv duqv gorngv kuangx jienv mba'dauh nyei nyuoqv. Ziex nyungc ga'naaiv naaic mbuo gengh mienh gox mienh gengh gunv gox naaic ninh gunv maaih camv nyungc dongh wuov. Zinh ndaangc mbuo fu'jueiv mbuo mv hiuv, ih zanc mbuo hiuv duqv mueiz nor mangc duqv buangh aqv. Naaiv se mbuo mienh gox mienh nyei jauv. Laengz zingh yaac hneiv zipv mbuo yietc zungv mienh muoz dongh wuov yiem naaiv nyei oc. Mv gunv mbuo yiem zuqc haaix norm guoqv fai mbuo gorngv nyei waac caux yie mbuo fih hnangv deix nyei fai mv fih hnangv oc, yie mbuo zuqc gengh a'hneiv nyei caux jienv yie mbuo yiem naaiv yaac mbienx jienv doic oc. Hnangv naaic mbuo gorngv taux mbu'ziex nor, ninh benx tengx mbuo nyei m'zing, tengx mbuo nyei sin njang oc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv da'faanh m'zing njang nor, ziangh sin njang nzengc aqv, jauv haaix ndau yaac njang. Ninh naaiv gorngv lingh wuonh wuov bung nor, mbuo yaac zuqc maaih njang ziux mbuo nyei jauv oc. Se mbuo gorngv taux Ging-Sou nor, wuov Ging-Sou ninh gorngv ninh benx dang tengx mbuo ziux jauv hnangv naaic. Se gorngv mbuo maaih naaiv norm njang nor, za'gengh longx haic nyei oc. Liuz nor mangc gaax, jiex daaih mbuo gorngv taux camv dauh nyei, camv nyungc nyei liuz, ih muonz mbuo aengx gorngv taux ndau wuov yiem Ziangh Ngaengc Waac nyei m'sieqv dorn aqv. Maaih dauh m'sieqv dorn nyei hnamv daaih, camv dauh mienh yaac hiuv duqv ninh liuz, nziex maaih deix yaac dorh mingh taan fai dorh mingh zunh doz camv nzunc nyei. Mv baac mbuo ih muonz aengx lomh nzoih caux jienv mangc, caux jienv hoqc mangc gaax ninh hnangv deix nor liuz, nziex aav dangh buangh zuqc maaih nyungc baav ndau wuov mbuo haih tengx jienv lomh nzoih, tengx jienv mangc, tengx jienv taan oc. Liuz bun Ging-Sou nyei waac haaix jangx gunv zoux gunv maaih mueix. Mbuo mangc Ging-Sou naaic, se gorngv mbuo beiv taux zouv lai-hnaangx nor, haaix jangx gorngv mbuo maaiz duqv deix dungz orv daaih, maaih dauh gorngv zouv torng, maaih dauh gorngv dorh mingh opv, maaih dauh gorngv caauv, maaih dauh an fun-ziu, maaih dauh gorngv an zung nor nyei. Hnangv naaic nor, dongh wuov deix orv mv baac mbuo zouv cuotv daaih nyei mueix nziex mv nangc fih hnangv fai oc. Hnangv naaic nor, Ging-Sou se yietc seix hoqc yaac hoqc mv jomc, hoqc yaac hoqc mv nzengc. Mv gunv mbuo hoqc daaih 10 nzuonx aqv, mv baac se aengx maaih dorngx bun mbuo hoqc nyei oc. Naaiv se Ziouv nyei waac. Liuz nor mangc gaax ih muonz mbuo hoqc taux ndau wuov Yo^han Sou nyei 14 zaang oc. 14 zaang se gorngv taux yietc dauh janx-muangz. Mbuo mienh naaic yie gorngv taux Janx nor, ih jaax hnoi nor ninh mbuo zorpc dongh ninh oix Janx, mv baac se gorngv yie gorngv taux loz-hnoi gox deix baan aqv, yiem yie aengx faaux mingh gauh gox baan yie hnamv daaih, mbuo mienh nzengc nzengc camv yie gorngv Janx naaic ninh mbuo hieh mv dien nyei aqv, ninh maiv nangc eix nor. Dongh mbuo mienh oix yaac mv hieh nyei se maaih Janx-Kaeqv, ninh mbuo funx gorngv caux mbuo mienh zoux doic duqv nyei, weic zuqc mbuo daaih daav fungx hnyouv doic daaih lauh aqv. Mv baac yie gorngv taux ganh nyungc Janx nor, mbuo mienh se naaic yie mangc ninh mbuo fai funx nyei jauv naaic ninh ganh nyungc duqv dien nyei oc. Mv baac dangh mbuo mangc gaax yiem naaiv Ging-Sou, jaa-ndaangc oix mingh taux 4 zaang nor mbuo gorngv taux dien Yo^han nyei zinh hoz nyei jauv oc. Gorngv taux Yo^han se ninh fiev nyei jauv se ninh ndau wuov nzengc-nzengc gorngv liuz ninh gorngv duqv mengh nyei, gorngv duqv nqaengc yietc zanc-zanc gorngv se gorngv taux Ziouv Yesu se benx Tin-Hungh nyei Dorn fai benx baamh mienh nyei Dorn. Ninh se benx dongh wuov tengx mienh duqv njoux wuov dauh. Ninh se benx dongh wuov yiem gorn zeix lungh zeix ndau. Ninh ganh yaac benx Tin-Hungh wuov dauh. Ninh se daaih taux baamh gen. Ninh aeqv, benx ziangh maengc nyei gorn wuov dauh. Ninh mingh camv norm dorngx zoux ziex nyungc jauv nyei liuz, dongh wuov mv gaengh taux 4 zaang, yiem 3 zaang mbuo buatc gorngv maaih yietc dauh zoux fin-saeng nyei mienh mingh lorz ninh, se Ni^ko^nde^matv mingh lorz ninh liuz, ninh gorngv taux ziangh maengc nyei jauv, gorngv taux siang-yungz daaih nyei jauv. Yie bieqc taux 4 zaang nor, mbuo ziouc buatc gorngv naaiv yaac benx gorngv taux ziangh maengc nyei jauv, yaac gorngv taux yungz maengc nyei wuom oc. Se benx longc jienv nyei oc. Yie gorngv taux Yo^han Sou nor, mbuo za'gengh buatc taux gorngv mbuo oix hiuv gorngv Yesu benx haaix dauh nor, mbuo mangc Yo^han Sou nor, mbuo za'gengh buatc duqv nqaengc nyei oc. Naaiv benx Ging-Sou gorngv nyei jauv. Mangc gaax ih muonz mbuo hoqc ndau wuov Yo^han Sou 4 zaang, mbuo yiem da'yietv yiemc jiez gorn mingh oc. Mangc gaax ih muonz mbuo gorngv taux haaix. Mv baac hnangv daaih mv haih mingh duqv go mbu'ziex oc, mv benx nyungc weic zuqc mbuo hoqc jienv mingh gorngv jienv mingh liuz taux haaix mbuo ziouc taux wuov, mbuo ziouc dingh aqv nyungc wuov oc. Yie hnangv daaih mv longc mbuo nyei ziangh hoc nor gauh yaauc, zinh naaiv dangh mbuo funx jienv, ov, taux naaiv hoc dorng loh, yie gaanv deix tiux faaux coux loh, naaiv aqv, corc mv gaengh dorng nor, naaic mbuo mv bun ninh zaih duqv ndongc naaic. Mangc gaax mbuo maaih Ging-Sou lomh nzoih tengx jienv koi oc, se gorngv mv maaih nor se lomh nzoih tengx jienv muangx duqv nyei. Dangh yie doqc yiem naaiv nyei da'4 zaang da'1 yiemc mingh taux da'4 yiemc oc, liuz dangh bun da'nyeic doqc borqv jienv mingh taux da'7 wuov yiemc. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv, Faa^li^si Mienh haiz gorngv Yesu duqv sai-gorx gauh camv yaac tengx sai-gorx jiex wuom nyei leiz gauh camv Yo^han, mv baac zien sic se maiv zeiz Yesu tengx mienh jiex wuom nyei, maiv zeiz Yesu tengx mienh jiex wuom nyei leiz, kungx ninh nyei sai-gorx mbuo tengx hnangv. Yesu hiuv duqv mienh hnangv naaiv nor gorngv, ninh ziouc cuotv Yu^ndie Saengv aengx nzuonx Gaa^li^li. Ninh haiz hnangv haaix oix zuqc yangh Saa^maa^lie Saengv nzuonx. Gorngv se wuov, gan Saa^maa^lie Saengv mingh gau taux norm mungv heuc Sikaa, leiz Yaakopv bun ninh nyei dorn, Yosepv, wuov nzung ndau maiv go. Yaakopv nyei wuom-kuotv yaac yiem wuov norm dorngx. Yesu yangh gau jauv kouv haic, ziouc zueiz njiec wuom-kuotv hlen. Wuov zanc lungh aav lamh deix aanx aqv. Maaih dauh Saa^maa^lie Janx-muangz mingh wuov norm wuom-kuotv, mingh wuov wuom-kuotv zaangc wuom. Yesu gorngv mbuox ninh, Dorc aac, tov meih bun deix wuom yie hopv oc. Mingh taux da'8 ninh, yie tov zuiz yie mangc. Da'8 ninh gorngv, Doix jienv wuov norm ziangh hoc sai-gorx mbuo bieqc mungv maaiz ga'naaiv nyanc. Ndau wuov, mbuo yietv mangc taux naaiv nor, nziex camv dauh mienh mv baac nziex mv jangx taux naaiv oc. Gorngv taux gorngv ndau wuov duqv sai-gorx fai tengx mienh jiex wuom nyei leiz fai mienh nzengc camv nor, gaav laaic se gorngv Yesu ganh zoux. Weic zuqc naaiv sai-gorx naaic mv zeiz gorngv mingh duqv ga'nyiec nyei hnangv. Ei naaiv Ging-Sou nor, Yo^han ganh nyei wuov dauh, se wuov tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han nyei sai-gorx yaac daaih gan Yesu camv dauh nyei. Liuz nor ziouc bun mienh gan Yesu camv nyei, yaac duqv sai-gorx camv nyei. Liuz ninh mbuo tengx mienh jiex wuom nyei leiz camv oc, mienh yaac gaav laaic se gorngv Yesu tengx, mv baac naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv Yesu mv duqv tengx, sai-gorx mbuo tengx oc, tengx mienh jiex wuom nyei leiz liuz, Yesu haiz liuz mv deix waac, ninh ziouc nzuonx oc, ninh ziouc cuotv Yu^ndie Saengv oc. Bun cing gorngv ninh yiem jienv Yu^ndie Saengv nyei liuz, ninh ziouc aengx nzuonx mingh wuov Gaa^li^li Saengv. Ninh nzuonx nyei ziangh hoc Ging-Sou gorngv hnangv haaix, ninh haiz jangx hnangv haaix nor yaac zuqc gan Saa^maa^lie Saengv nzuonx aqv. Gengh zien maaih ganh diuh jauv nyei, mv baac ninh aeqv, haiz jangx hnangv mbuo mienh gorngv nor, haiz maiv diuh, haiz hnangv haih simv diuh jauv fai haih simv norm laangz fai wingc norm saengv hnangv haaix, ninh zuqc gan mv diuh jauv nzuonx aqv. Liuz nor mbuo yie gorngv taux gorngv Yiutai Mienh caux Saa^maa^lie Mienh naaic, ninh mbuo mv horpc doic daaih lauh aqv. Mbuo mienh gorngv mv da'goih fai daaih maiv nangc, laanh maiv nangc oix laanh nyei jauv. Mv gunv ninh mbuo zaangc zienh nyei jauv yaac zeiz, mv gunv gorngv taux nziaamv-fei nyei jauv yaac zeiz oc. Ninh mbuo zungv hnangv nor ziex baeqv hnyangx, ninh mbuo zungv mv maaih jiu tong nyei, mv maaih gorngv, o, gorngv waac fai jiex jauv jiex mingh jiex daaih jiu doic naaic, ninh mbuo mv maaih gengh simv jienv oc. Weic zuqc ndau wuov yiem loz-ngaengc waac naaic, Ging-Sou yaac zanc-zanc gorngv jienv gorngv, oix zuqc caeqv nqoi liuz mv bun ganh fingx mienh zorpc ninh mbuo fai mv bungx. Ging-Sou yaac hatc jienv gorngv, mv dungx bungx mbuo nyei sieqv bun ganh fingx Janx, yaac mv dungx gorngv ganh fingx Janx nyei sieqv daaih zoux mbuo nyei mbuangz oc. Maaih ndau wuov Ging-Sou hatc nyei waac camv nyei, zoux bun ninh mbuo ziang naaic haiv jangx muangx liuz leiz-latc yaac zeiz liuz, ninh mbuo simv mingh simv daaih gorngv ziang naaic haiv jangx simv jiex ndaangc dongh wuov Ging-Sou gorngv nyei mienh nyei, zoux bun ninh mbuo nqemh Saa^maa^lie Janx gorngv, mv fingx Janx naaic ninh mbuo mv jiu doic aqv, ninh mbuo mv caux, ninh mbuo mv funx gorngv naaic benx ninh mbuo nyei muoz-doic. Gengh zien nor Saa^maa^lie mv baac daaih maaih buonc Yiutai Mienh nyei nziaamv-fei zorpc jienv nyei oc, benx janx-zorpc nyei, janx-lorqc zorpc aqv. Mv zeiz gorngv za'gengh Janx nzengc, mv baac se zoux bun ninh mbuo ziang naaic maiv oix gan norm saengv jiex, yaac mv oix gan diuh jauv jiex, mv oix gan norm mungv jiex, weic zuqc naaic se benx Saa^maa^lie Mienh, Saa^maa^lie Janx nyei dorngx hnangv naaic nor, zoux bun ninh mbuo zuqc gan ganh bung. Mv baac Ging-Sou gorngv Yesu haiz hnangv haaix nor yaac zeiz, ninh haiz mv haih simv, oix zuqc gan diuh jauv jiex. Naaiv mbuo buatc gorngv benx yietc nyungc dongh wuov Ziouv Yesu ganh hnamv nyei jauv oc, mv zeiz gorngv ei wuov Yiutai Mienh hnamv nyei jauv nyei, ninh hnamv nyei jauv se aengx ganh nyungc deix nyei oc. Liuz dangh mangc gaax cing taux da'liuz haaix dauh maaih hnyouv aengx gorngv duqv nyei oc. Da'liuz gorngv ndaangc. Laengz zingh. Naaiv, buatc naaiv yiemc Ging-Sou nor gorngv se Faa^li^si Mienh haiz gorngv Yesu duqv sai-gorx gauh camv. Naaiv orqc, yaac tengx wuov sai-gorx jiex wuom nyei leiz nor, jangx mbuo gorngv nyei orqc, gorngv ninh mv duqv tengx. Nor mbuo mangc naaiv deix orqc, Faa^li^si Mienh naaic fai njaaux leiz nyei mienh naaic, ninh mbuo caux Ziouv Yesu naaic ninh mbuo doix-dekc. Ninh mbuo yietv haiz haaix nor, haaix nor ninh mbuo mv a'hneiv aqv. Mv baac naaiv benx waac-huv aqv. Waac-huv zien-zien mv zeiz orqc. Naaiv ninh mbuo haaix nor, naaiv buatc taux gorngv se wuov, ninh mbuo muangx jienv maaih mienh daaih mbuox ninh mbuo, ninh mbuo zungv mv mengh mangc, mv mengh buatc, mbuo haiz naaiv hnangv nor orqc. Maaih mienh yaac mbuox ninh mbuo gorngv, O, Yo^han hnangv nor zoux, hnangv nor zoux oc. Naaiv hnangv naaic yaac ziex nyungc nyei hnangv naaic mbuox ninh mbuo, mbuox ninh mbuo. Nor Ging-Sou mbuox mengh nyei gorngv Ziouv Yesu mv tengx mienh jiex wuom nyei leiz hnangv wuov Yo^han nor. Nor yie daaih hnamv gorngv weic haaix diuc Ziouv Yesu mv tengx mienh jiex wuom nyei leiz naaic, weic zuqc wuov mbuo buatc wuov Yo^han ninh daaih wuov orqc, ninh daaih ndaangc Ziouv Yesu wuov, ninh daaih mbenc mienh nyei hnyouv, ninh daaih tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Ninh tengx mienh jiex wuom nyei leiz se bun mienh goiv hnyouv guangc zuiz nyei leiz orqc. Nor yie buatc, aengx mbuo mangc nor buatc Ziouv Yesu naaic ninh gauh njaaux mienh aqv, njaaux gauh camv jiex wuom nyei leiz. Njaaux nyei jauv naaic gorngv mbuo hnamv mangc longx-longx nor njaaux Ging-Sou naaic gauh longc jienv deix jiex wuom nyei leiz. Jiex wuom nyei leiz mv baac longc jienv nyei lorqc. Hnangv Ziouv Yesu gorngv cuotv mingh orqc, njaaux bun mienh, bun wuov mienh benx Ziouv Yesu nyei sai-gorx wuov liuz aengx tengx wuov jiex wuom nyei leiz nor njaaux naaic buatc longc jienv jiex. Weic zuqc maaih ziex dauh naaic mbuo mv bieqc hnyouv guaih jiex wuom nyei leiz. Ga'laaic duqv jiex wuom nyei leiz liuz duqv faaux tin-dorngh fai maaih deix jiex wuom nyei leiz liuz duqv nyanc singx hnaangx, duqv nyanc singx hnaangx liuz Ziouv Tin-Hungh zorc baengc naaic. Haiz mienh muoz-doic hnangv naaic gorngv, zien-zien naaiv mv zeiz hnangv naaic orqc. Liuz gorngv se Ziouv Yesu haiz mbuo hnangv naaic gorngv liuz, Ziouv Yesu hiuv naaiv orqc, Ziouv Yesu ninh jiez gorn koqv hoqc zunh kuv fienx gangh lauh hnangv zungv maaih la'nyauv nyei sic cuotv daaih aqv. Weic zuqc wuov maaih deix wuov Faa^li^si fai njaaux leiz nyei fin-saeng mbuo naaic ninh mbuo buatc wuov mienh jiez gorn gan Ziouv Yesu aqv. Naaic ninh mbuo mueic jieqv fai ninh mbuo mv oix fai hnangv nor. Liuz Ziouv Yesu yietv haiz deix jauv liuz mbuo buatc orqc gorngv Ziouv Yesu ziouc cuotv Yu^ndaa Saengv liuz aengx nzuonx Gaa^li^li. Weic haaix diuc wuov zinh ndaangc Ziouv Yesu yiem Gaa^li^li se ninh nyei mungv ninh zunh kuv fienx yiem naaic liuz aengx maaih ziex nyungc la'nyauv. Ninh njiec taux mv ndiev daaih, njiec taux mv ndiev daaih aengx zunh kuv fienx liuz ih zanc yaac aengx maiv la'nyauv nor ninh aengx cuotv aqv. Nor yie buatc yietc nyungc gorngv se wuov maaih deix naaic mienh naaic maaih waac-huv nyei jauv fai dangv zuqc wuov mbuo zunh kuv fienx naaic mbuo mv dungx guangc ziangh hoc caux ninh mbuo hnangv Ziouv Yesu orqc gaanv mingh aqv. Liuz mbuo yaac mv dungx aengx gauh camv nor mienh naaic jienh gorngv waac-huv nor gauh camv nor mbuo gengh nyei aengx zorpc jienv caux ninh mbuo gorngv aqv. Gorngv wuov gorngv naaiv gauh maaih mueiz orqc, mv baac Ziouv Yesu naaic mv hnangv naaic. Zoux nor mbuo buatc orqc wuov maaih nzunc nor mbuo haiz gorngv se Ziouv Yesu mbuox gorngv se mbuox ninh sai-gorx gorngv, O, meih mienh zunh kuv fienx mv dungx dorh wuov mingh, mv dungx dorh naaiv mingh, liemh maiv dungx caux mienh gorngv waac, mv dungx gorngv buangh nyei waac. Nor nyei a'leiz naaic, kuv jaax daaih hnamv gorngv, Aeqv, weic haaix diuc nyei a'leiz se wuov Yiu naaic orqc, ninh mbuo mingh zunh kuv fienx nor se gorngv ninh mbuo buangh doic ninh mbuo gorngv waac nor, gorngv mienh hnoi ndaauv nyei. Hnangv naaic nyei, hnangv naaic nor Ziouv Yesu buatc gorngv se haaix nyungc dongh wuov dangv mbuo zunh kuv fienx naaic bun mbuo oix zuqc wuov gan siepv-siepv nyei tiuv nqoi, mv zeiz lorqc, yangh pien deix fai simv guaax mv dungx guangc ziangh hoc hnangv nor. Naaic mbuo gorngv taux wuov weic haaix diuc Saa^maa^lie Janx taux wuov Yu^ndaa Janx mv youx haaix doic. Zien-zien nor mv zeiz gorngv Yiu youx ninh mbuo hnangv, ninh mbuo maiv youx Yiu, zoux jienv nyei i bung orqc. Naaiv nor bun wuov cing porv mengh maaih gorngv se weic haaix diuc maiv gaengh nyei youx, gorngv youx taux Janx-Taiv waac gorngv youx taux wuov mbungv mingh hnangv naaic, mbungv fim mingh hnangv naaic, yaac weic haaix diuc nor bun cing gorngv naaiv waac. Dongh liuz maaih gorngv duqv horpc nyei, da'yietv se dangx nyei porv mengh nor, da'yietv nor zeiz nyei wuov Faa^li^si Mienh naaic ninh mbuo mueic jieqv liuz ninh mbuo lorz sic bun Yesu liuz Yesu biaux, ninh cuotv jauv daaih biaux wingc biaux naaic, mv zeiz ninh gamh nziex Faa^li^si Mienh, mv baac weic zuqc ninh oix wingc jauv liuz biaux simv pien liuz mv dungx daaih la'nyauv zuqc ninh nyei wuov zunh kuv fienx nyei jauv orqc. Ninh nor nzunc naaiv weic haaix diuc ninh mingh naaic, ninh ziouc ga'naaiv ninh zuqc mingh taux Saa^maa^lie liuz ninh ziouc hiuv ga'naaiv mv deix janx naaic ndongc naaiv nzorng, Iu yaac, Yiutai Mienh yaac nzorng Saa^maa^lie nyei janx, Saa^maa^lie yaac nzorng Yiutai Mienh, weic zuqc zinh ndaangc dongh wuov 700 lengh hnyangx ndaangc Yesu cuotv seix orqc. 700 lengh hnyangx ndaangc Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc naaic, Ninh mbuo jangx duqv gorngv I^saa^laa^en naaic ninh benx wuov, benx maaih i guanh orqc, maaih i bung, maaih baqv bung caux naamh bung aqv. Baqv bung naaic maaih 11 fingx, liuz naamh bung naaic maaih i fingx, maaih deix caux jienv Saa^mu^en nor maaih buo fingx, buo fingx orqc, Saa^mu^en, Mben^jaa^min caux Yu^ndaa. Yiem wuov naamh bung ninh wuov deix camv nyei wuov deix nduoh fingx naaic, yiem wuov, yiem baqv bung orqc. Liuz ninh mbuo yiem naaic baqv bung naaic ninh mbuo zuqc mingh wuov Assyria, ninh mbuo dorh mingh bieqc mingh deic-bung weic zuqc ninh mbuo nyei hungh naaic, weic zuqc I^saa^laa^en Mienh yiem baqv bung naaic ninh mv muangx Ziouv nyei waac, ninh mbuo hungh diex yaac mv muangx, liuz kungx zaangc hieh zienh hnangv. Liuz nzunc naaiv zoux bun Tin-Hungh qiex jiez daaih liuz dorh ninh mbuo bieqc naaic, bieqc wuov Assyria deic-bung mingh wuov hnangv jangx gorngv mingh taux ninh dorh jienv mingh aqv, guaatv mingh aqv nyuoqc. Liuz nzunc aqv, maaih deix naaic hnangv gorngv yaac mv zeiz gorngv ki haaix dauh lorqc. Ninh mbuo dorh naaic, ninh mbuo dorh longx nyei zaangc horngh wuov, se gorngv haac horngh naaiv haaix dauh mingh yaac duqv, mv mingh yaac mv benx haaix nyungc wuov. Hnangv zaangc horngh naaiv guaatv jienv mingh nzengc aqv, mingh tengx ninh mbuo ceix ninh mbuo deic-bung. Haac horngh wuov deix nor yiem njiec yaac mv benx haaix nyungc liuz nor, maaih deix Yiutai Mienh naaic yiem njiec duqv nyei. Liuz mv baac mv deix Assyria Janx naaiv ninh mbuo bun biaa fingx, mbuo mangc nor yiem wuov Da'nyeic Hungh Douh, Da'nyeic Hungh Douh 17 zaang nyei 14 mingh taux 41 yiemc. Ninh mbuo bun biaa fingx nyei ganh fingx Janx naaic bieqc naaic, bieqc naaic baqv bung, I^saa^laa^en deic-bung naaic bieqc naaic daaih liuz yiem naaic. Ninh dorh ninh mbuo nyei hieh zienh caux jienv bieqc daaih zaangc naaiv nzunc aqv. Ninh caux jienv longc ninh mbuo nyei mienh, dongh Yiutai Mienh yiem njiec wuov deix, dongh mv zuqc guaatv mingh wuov yiem njiec deix, ninh mbuo za'naaic longc doic. Longc doic daaih liuz za'naaic mv jiex gaav, ninh zoux mv horpc Tin-Hungh nyei za'eix liuz Tin-Hungh nyei duqv, Tin-Hungh ginv Yiutai Mienh naaic ginv daaih gorngv, yie ginv meih mbuo daaih lengc jeiv nyei benx yie nyei mienh, meih mbuo oix zuqc jiex gaav, hietc hnoi hnoi mbuo zuqc jiex gaav. Yaac mv duqv longc ga'nyiec fingx. Ninh bun ziangx oix, ninh njaaux ziangx yiem wuov Mose nyei ndaangc deix biaa zeiv fienx nor orqc, mbuo yaac buatc nor yiem wuov Tin Deic Douh caux wuov Cuotv I^yipv ninh yaac gorngv nyei orqc. Ninh nzaangc duqv camv nzunc nyei se mbuo mv dungx longc ga'nyiec fingx, oix zuqc longc nyei liuz zaangc yie, mv dungx zaangc ganh nyungc zienh naaiv. Nzunc naaiv ninh mbuo longc jienv ga'nyiec fingx, ninh mbuo mv muangx Ziouv waac longc ga'nyiec fingx, ninh mv jiex gaav, ninh aengx zaangc ganh nyungc zienh. Ninh nzunc naaiv hnangv naaic, Saa^maa^lie Janx naaic, Yiutai Mienh zorpc ga'nyiec nyei ganh fingx daaih, ninh daaih heuc Saa^maa^lie. Ninh nzunc naaiv Yiutai Mienh naaic, ninh mbuo ganh lengc jeiv nyei, ninh mbuo longc ninh mbuo ganh nyei mienh hnangv. Ninh mbuo buatc ninh mbuo ganh longc wuov deix, ninh mangc zanc wuov deix, wuov deix yaac nqemh ninh mbuo ba'laqc longc duqv leiz jienv haic, yaac mangc zanc Yiutai Mienh gorngv meih mbuo naaic ba'laqc longc duqv leiz jienv haic. Ninh dongh wuov Ni^e^maa da'nqaang daaih gomv Tin-Hungh nyei wuov biauv wuov naaic, ninh heuc jienv lomh nzoih juangc jienv gomv aengx liepc naaic, mv baac Saa^maa^lie Janx gorngv oix liepc, mv oix caux mbuo, ninh mbuo yaac gorngv oix longc mbuo naaic. Nzunc naaiv, dangh mbuo doqc jienv mingh nor, mbuo hiuv duqv gorngv Saa^maa^lie ganh gomv ninh mbuo nyei, gomv ninh mbuo nyei buoqc zaangc nyei biauv yiem ganh norm dorngx, ganh norm mbong orqc. Hnangv naaic se loz-hnoi nyei guei-jei leiz-nyeic yiem wuov Yiutai Mienh se hnangv naaiv orqc. Ninh mbuo nyei wuov douh zong buangh nyei jauv ziex nyungc hnangv naaic. Nzunc Saa^maa^lie Janx zorpc daaih liuz ninh mbuo za'naaic mangc zanc mingh. Da'hnangv mbuo longc ga'nyiec mienh, meih longc ga'nyiec Janx za'nyungc nyungc, meih mienh mv baac meih mv longc mienh hnangv, ih jaax mienh mv baac maaih hnangv naaic deix nyei orqc. Liuz gorngv taux zien wuov orqc, Janx-Cing gorngv wuov Yu^ndaa fai Yu^ndie naaiv ninh mbuo yiem ndiev liuz, Gaa^li^li yiem wuov jiex hnangv nor orqc. Liuz se gorngv yiem ndiev faaux jiex nor wuov, Saa^maa^lie naaic yiem mbu'ndongx aqv. Dongh wuov Yiu ninh mbuo oix mingh yiem ndiev fai yiem jiex oix njiec naaiv, ninh mbuo longc ziangh hoc buo hnoi deix taux orqc, naaiv deix dorngx lorqc. Mv baac meih naaiv hnangv naaic ninh mbuo zungv laengz huingx gormx nyaanh zaqc, huingx maaih deix juqv hnoi, yangh hnangv nor, huingx mingh hnangv naaic longc juqv hnoi ninh mbuo zungv laengz hnangv nor, lengc jeiv nyei njaaux leiz nyei wuov deix mienh naaic ninh mbuo mv zoux hnangv nor. Mv baac mbuo buatc peix fuqv haic nyei, mbuo nyei Ziouv Yesu naaic ninh, naaiv oix Ging-Sou gorngv se ninh haiz hnangv haaix nor yaac zeiz hnangv haaix nor yaac baac ninh oix zuqc yangh jiex wuov. Nor mbuo buatc naaiv, yie buatc gorngv, se Ziouv Yesu norm ziangh hoc naaiv ninh benx mbuo baamh mienh hietc baeqv gouv da'fih hnangv mbuo nor. Hnangv naaiv nor mbuo buatc gorngv mingh zunh kuv fienx naaic maaih Singx Lingh dorh. Naaiv yie sienx dingc gorngv maaih Singx Lingh oix mbuox Ziouv Yesu gorngv, meih hnangv nor yaac zuqc mingh naaiv hnangv nor. Weic naaiv gorngv mbuo mingh zunh kuv fienx mbuo zuqc gengh nyei daux gaux tov wuov Singx Lingh dorh mbuo ih hnoi bun mbuo gorngv taux haaix dauh fai, hnangv haaix nor mingh haaix bung nor hnangv naaic yaac naaiv, Ziouv Yesu yaac ei jienv naaiv Singx Lingh dorh ninh mingh, ninh mingh naaiv gan jienv naaiv Saa^maa^lie mingh, Saa^maa^lie Saengv mingh aqv naaic. Laengz zingh camv oc. Se gorngv ei mbuo baamh mienh nor, Hnangv jangx mbuo gorngv nor, ei mbuo baamh mienh nor, mbuo nzunc baav mbuo zoux maux mbuo naaic ziang naaic mv nangc gunv mienh ndongc haaix aqv. Maux maux taux dauh, maux taux dorngx mienh naaic, nzunc baav naaic. Se gorngv yie hnyouv zie gorngv mv baac meih mbenc hnaangx bun yie nyanc, yie mbuoqc mv duqv nyanc nyei aqv. Bieqc zien hnyouv nyanc gorngv mv baac bieqc ngorc daic yaac baac yie mv nyanc nyei hnaangx yietc leiz. Yiutai mienh maaih diuc nor hnangv nor gorngv, gec gorngv naaic wuov deix nyei nzormc mbienv ninh mbuo yaac mv longc naaic. Ga'naaiv naaic ninh mbuo funx gorngv wuov deix zanc, zanc taux hnangv mbuo mienh gorngv naaic gorngv juv aqv. Yie mangc taux naaiv nor yie gorngv, aav, naaiv daaih daaih caux mbuo mienh daaih dongh wuov nyungc eix leiz fiem-fingx weic zuqc ninh mbuo maux mangc piex mienh la'haaix naaic, gengh maaih diuc mbuo Iu-Mienh mv baac hnangv naaic nyei orqc, jienh hnangv nor zoux maux liuz mangc piex mienh. Mbuo mienh naaic beiv hnyouv saeng-kuv yaac mv mun ndongc mbuo beiv gorngv juv aqv. Juv jiex naaic ninh bun duqv benx waaic yaac benx leih hopv jiex yaac benx aiv jiex wuov nzangh nyei saeng-kuv nyei. Hnangv naaic nor mv baac mbuo mangc gaax Ziouv Yesu ninh yiem da'feix wuov hnyouv naaic, ninh hnangv haaix yaac oix zuqc jiex diuh jauv, oix zuqc gan naaiv mingh, ninh mv haih wingc, mv haih wingc gan ganh bung ninh. Bun cing gorngv ninh hiuv duqv gorngv maaih gong zuov jienv ninh, maaih ninh buonc yiem naaiv zuov jienv ninh nyei, ninh oix zuqc mingh diuh jauv. Mbuo buatc gorngv weic zuqc Ziouv Yesu ninh gorngv jiex nzunc, ninh gorngv ninh daaih, ninh zoux, ninh gorngv naaic mv zeiz ei ninh ganh nyei hnyouv, ninh kungx ei Zaangc Diex nyei hnyouv. Zaangc Diex fai ninh nyei Die hnangv haaix nor mbuox ninh, ninh ziouc ei jienv hnangv wuov nor zoux. Naaiv se Ziouv Yesu daaih nyei mouz deic naaic mv zeiz daaih weic ninh ganh, ninh daaih se weic gorngv taux tin-dorngh guoqv nyei kuv fienx oc. Da'feix yiemc ninh gorngv taux hnangv haaix nor yaac zeiz oc, ninh haiz mv haih wingc jauv, ninh oix zuqc gan naaiv Saa^maa^lie Saengv nzuonx nor. Liuz mbuo mangc gaax da'hmz wuov yiemc oc. Gan Saa^maa^lie Saengv mingh gau taux norm mungv heuc Sikaa, leih Yaakopv bun ninh nyei dorn, Yosepv, wuov nzong ndau maiv go. Yaakopv nyei wuom-huotv yiem wuov, yaac yiem wuov norm dorngx. Yesu yangh jauv mingh oc, yangh jienv jauv mingh gauh kouv haic, ziouc zueiz njiec wuom-kuotv hlen mingh. Wuov zanc lungh aav lamh deix aanx aqv. Mbuo yie jangx taux gorngv mbuo hnamv daaih mv hiuv, mbuo gorngv taux mingh ndeic, dauh dauh mingh jiex ndeic nyei oc. Jangx taux mingh ndeic nyei ziangh hoc, loz-hnoi naaic nyei ga'naaiv camv daaih maaih deix mbuo mv dorh wuom mingh, jaang ndaatv, yangh jauv lauh kouv, lungh aav lamh aanx naaiv, naaiv gengh mba'hnoi aav lamh doix ziangx mbuo gorngv-baengh nyei ziangh hoc naaic za'gengh yuoqv, za'gengh jorm oc. Aengx ninh mbuo nyei deic-bung naaic aengx benx se ziouh lomc naaic aengx gauh jorm mbuo naaiv nyei. Jorm ga'naaiv jaang ndongc haaix nqaatv ndongc haaix kouv mbuo mv hiuv. Hnangv jangx doic liuz gorngv Yesu za'gengh benx mbuo, za'gengh benx junh mbuo baamh mienh aqv. Weic naaiv ninh yaac hiuv duqv kouv, ninh yaac hiuv duqv mau, ninh yaac hiuv duqv jaang nqaatv nyei. Ninh mingh gau, ninh ziouc taux norm dorngx se dongh wuov, ninh gorngv leih Yaakopv bun ninh dorn, Yosepv, wuov nzong ndau mv go aqv. Liuz wuov norm wuom-kuotv yaac yiem jienv wuov nyei. Yesu yangh gau jauv ninh haiz kouv haic, ninh zueiz, ninh ziouc zueiz njiec wuov wuom-kuotv hlen mingh oc. Nor hoc se lungh aav lamh deix aanx aqv. Se gorngv ei mbuo zinh ndaangc mbuo hoqc taux Le^mbe^kaa mingh zaangh wuom, mbuo hoqc taux Laa^qen mingh zaangh wuom naaic, mv zeiz lungh aanx nyei ziangh hoc orqc. Mbuo mangc naaic se aav lamh hmuangx aqv, hmuangx deix hitv wuov ninh mbuo bungx ba'gi yungh mingh hopv liuz wuom nor horngh jienv nzuonx aqv. Mv baac ih zanc Yesu mingh taux wuom-kuotv nyei ziangh hoc se lungh aav lamh aanx, mbuo hnamv daaih haih lorz duqv wuom hopv nyei fai? Se gorngv ninh mbuo maaih ndau wuov tongv cie wuom nyei nor, hietv jienv naaic wuom-kuotv hlen nor, nziex daaih cie duqv hopv. Mv baac se gorngv mv maaih nor, mbuo hnangv deix nor haih maaic duqv wuom hopv oc. Ziouv Yesu ninh hiuv duqv gorngv zuqc jiex naaiv, ninh jiex nyei ziangh hoc ninh za'gengh kouv, ninh yaac yuoqv yaac doix jienv lungh aav lamh aanx, bun cing gorngv daaih lungh aanx aqv, lungh aav lamh aanx daaih mv mbu'ziex buonc aqv. Hnangv naaiv nor ninh ziouc zueiz jienv wuom-kuotv hlen, mangc gaax maaih haaix nyungc sic cuotv daaih. Ninh ziouc gorngv maaih dauh janx-muangz oc, maaih dauh janx Saa^maa^lie muangz ziouc mingh wuov norm wuom-kuotv. Liuz aeqv, ninh mingh wuov zaangh wuom. Liuz Yesu buatc wuov dauh janx-muangz liuz, Yesu gorngv, Dorh aac, tov bun deix wuom yie hopv oc. Jangx jiez gorn ninh mv gorngv taux sai-gorx mbuo, liuz taux 8 ninh se daaih gorngv taux gorngv, mv norm hoc se doix jienv ndau wuov sai-gorx mbuo mingh lorz ga'naaiv nyanc fai mingh maaiz ga'naaiv nyanc, se mingh mungv fai mingh hei fai, mv zeiz taux Yesu yiem wuov. Yesu dingh jienv wuov wuom-kuotv hlen ziangh hoc sai-gorx mbuo mingh mi'aqv. Liuz mv dauh janx-muangz ziouc taux naaiv daaih. Liuz mbuo mangc gaax, ninh kouv ninh jaang nqaatv nyei ziangh hoc ninh yietv buatc janx-muangz, ninh ziouc gorngv, Dorh aac, tov deix wuom bun yie hopv. Se ninh jiez gorn caux mv dauh sieqv dorn gorngv waac ndaangc. Liuz ninh gorngv nyei ziangh hoc ninh yaac mv zeiz gorngv mingh lorz ganh nyungc aqv. Ninh buatc mv dauh sieqv dorn daaih cie wuom, daaih zaangh wuom, ninh ziouc jiez gorn gorngv taux tov wuom hopv nyei jauv. Benx hnangv jangx jiez gorn jaax jouh nyei waac. Mbuo buatc Yesu zoux nyei caux ninh gorngv nyei. Ninh mv mbuox dauh sieqv dorn gorngv ninh oix nyanc hnaangx fai ninh oix nyanc ganh nyungc ga'naaiv, fai ninh mbuox dauh sieqv dorn gorngv ninh oix hopv wuom, weic zuqc ninh jaang nqaatv haic. Se gorngv mbuo yietv mangc taux mv norm hoc, mv norm buangh cuotv daaih nyei sic fai gorngv nyei waac se mbuo buatc taux hnangv nor oc. Liuz nor, Duqv jiex muangx, mv gaengh gorngv aqv, dangh norm yie aengx mingh nzengc mbuo bun cing fai daaih liuz gorngv ndaangc. Daaih liuz gorngv da'hmz taux da'luoqc maah, ninh daaih maanc jaa oc, da'hmz taux da'luoqc. Mbuo buatc naaiv Ging-Sou nor gorngv taux wuov Yaakopv nyei wuom-kuotv. Mbuo buatc naaiv Ging-Sou gorngv naaic ninh maaih yietv maaih nyeic nyei naaiv bun cing daaih gorngv se wuov Ging-Sou nyei jauv naaic gengh maaih zien nyei, mv zeiz la'guaih gorngv hnangv. Maaih ziex nzunc naaiv mbuo doqc sou mbuo nyei ga'nyungc sienx wuov naaic maaih deix oc, mbuo doqc naaic nangc maaih gorn maaih dueiv aqv, gorngv cuotv daaih hnangv nor hnangv. Liuz aengx mbuo buatc gorngv taux naaiv Yaakopv ninh nyei wuom, ninh wuov nzong ndau wuov ninh maaiz daaih bun Yosepv wuov, mbuo hiuv duqv oc Yaakopv. Yaakopv naaic ninh se hnangv nor ninh nyei gorx heuc Esaau wuov, benx i dauh wuov, i muoz guaax ndaamv. Ninh mbuo gorngv nor mbuo aengx gorngv nor ndaauv haic. Yaakopv ninh, maaih deix mienh la'kuqv mbuo jangx cuotv naaic gorngv Yaakopv naaic benx haaix dauh, Yosepv benx haaix dauh, aengx nqaangv jienv yietc duqv nyei lorqc. Yaakopv ninh se mbuo gorngv nzutv nangv nyei nor ninh caux ninh gorx, ninh nduov ninh gorx wuov mingh duqv ninh nyei daaih nyei fuqv wuov, zien-zien ninh gorx horpc zuqc duqv mv baac ninh nduov ninh daaih nyei fuqv mingh gaax ninh gorx hiuv duqv liuz oix mborqv ninh, oix daix ninh, daix ninh maa fungx ninh biaux nqoi, biaux nqoi. Liuz lauh nqoi ninh gaax ninh mingh yiem caux ninh nyei wuov ninh maa nyei gorx wuov oc. Naaiv yiem nqoi lauh nqoi ninh maaih auv-jueiv maaih haaix nyungc nzoih nzengc aqv. Ninh nzuonx naaic ninh dorh jienv zingh nyeic nzuonx camv nyei, nzuonx daaih buangh ninh gorx aqv. Naaiv ninh liuc leiz ziex nyungc ziex nyungc nyei liuz nqa'haav ninh daaih caux ninh gorx gorngv horpc mingh hnangv naaic orqc liuz, wuov, ninh gorx mbuox ninh gorngv, lomh nzoih daaih yiem naaiv aqv. Naaiv ninh gorngv, o, mv yiem lorqc, hnangv naaic yiem mv bung maah. Ninh za'naaic maaiz naaiv ndau, maaiz naaiv ndau liuz naaiv ninh gorngv taux naaiv hnangv naaic nyei. Liuz mbuo buatc liuz naaiv wuom-kuotv naaic ninh za'gengh nyei ndo nyei nor, Ziouv Yesu ninh mv maaih haaix nyungc ninh yaac mv haih ndamv duqv cuotv. Hnangv nor ninh mv haih ndamv duqv cuotv, ndamv wuom ninh mv haih cie wuom, gorngv taux ninh mv haih cie wuom cuotv. Yie mangc naaiv yie mangc zeiz nyei Ziouv Yesu ninh gengh nyei kouv haic. Mbuo mangc buatc Ziouv Yesu naaic, ninh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic nyei, mv baac ninh maiv zoux jiex nzunc weic ninh ganh naaiv. Ninh zoux nyei nyungc-nyungc naaic ninh kungx zoux daaih tengx ganh dauh hnangv. Naaiv yie mangc liuz yie hnamv daaih, gengh nyei peix fuc ganh dauh Ziouv Yesu. Ninh jangx nqaatv naaic, ninh zungv haih zoux bun ninh jangx nqaatv, ninh zungv haih zoux duqv nyei. Maiv gunv orqc, ninh benx wuov mbuo baamh mienh junh nzengc, mv baac ninh corc haih zoux wuov, ninh yaac benx Ziouv Tin-Hungh fih hnangv nyei. Hnangv naaic ninh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo pou-tong nyei mienh, mv zeiz mbuo lorqc, dongh norm ziangh hoc sai-gorx wuov, ninh mbuo mv baac haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ziouv Tin-Hungh bun mbuo zoux baengc nyei jauv lorqc haaix, mbuo haih zoux duqv ninh mbuo bangc Ziouv nyei qaqv orqc. Naaiv liuz yie mangc hnangv nor lorqc, mv baac Ziouv Yesu naaic ninh gengh nyei hnangv nor, mv jangx taux ninh ganh naaic kouv nyei. Taux daaih mbuo zunh kuv fienx maaih deix oc gorngv, o, mingh zunh kuv fienx nor kouv gau. Mbuo buatc nyei maaih deix nqaapv fangx daaih bun mangc, wuov longc cie, cie yaac waaic lorqc, jauv naaiv gengh se kouv gau, kouv gau aqv. Naaic aqv. Mbuo buatc naaiv Ziouv Yesu naaic ninh mv gorngv bieqc nzunc gorngv, o, Zaangc Diex, naaiv kouv ga'daic. Aengx taux daaih wuom-kuotv naaiv ndo naaiv ga'sie daic daic maiv wuom-huotv maaih naaic qaqv ngopv. Ninh Ziouv Yesu ninh mv ngopv, mv baac ninh zueiz jienv yiem naaic hitv kuonx hnangv nor nyei. Gorngv mingh camv nyungc aengx bun cing gorngv mangc. Zeiz nyei, dorh liuz meih gorngv duqv longx nyei. Wuov da'hmz zaang ninh gorngv mingh taux wuov Sikaa. Sikaa se gorngv aqv naaic haaix norm mungv ninh yiem loz-ngaengc buv mbuo mangc tin deic douh nor. Sikaa se mangc ninh ndau-beih bangc nor daaih zinh ndaangc wuov heuc Sekem wuov orqc. Zinh ndaangc Apc^laa^ham yiem, liuz za'gengh I^sakc yiem, liuz aengx nqa'haav ninh nyei dorn, I^sakc nyei dorn, da'naaiv Esaau caux Yaakopv, dongh njang mbuo gorngv orqc, Yaakopv wuov, ninh mbuo yiem deix duqv luonx zuonv, ninh duqv Tin-Hungh gorngv mbuo mv dungx biaux, mbuo yiem jienv naaiv liemh mbuo dinh hnoi hoc hingv naaiv benx mbuo deic-bung wuov, dongh norm Sekem wuov orqc. Ih zanc ninh mbuo tiuv mbuox daaih heuc Sikaa. Da'leiz mv go mv deix dorngx dongh zinh ndaangc ninh mbuo ong-taaix-ngaeqv yiem wuov liuz, mv norm wuom-kuotv naaiv, mbuo mangc da'luoqc naaiv ninh gorngv wuom-kuotv gorngv Yaakopv nyei wuom-kuotv nor, mv baac zien-zien se duqv zinh ndaangc mbuo mangc naaiv yiem naaiv Tin Deic Douh 26 yiem wuov, mbuo mangc gaax yiem naaiv 18 mingh taux 20 fai yiem 18 nyei fai yiem 26, mbuo mangc jienv mingh 26 zaang naaic, Tin Deic Douh 26 zaang naaiv mbuo hiuv duqv gorngv zinh ndaangc naaic haaix dauh wetv deix wuom-kuotv? Apc^laa^ham. Ninh nqa'haav ninh nyei dorn nzuonx daaih gorngv oix longc naaic koi daaih liuz ga'nyiec nyei janx naaic kungx daaih nzaeng hnangv liuz ninh ziouc biaux jienv mingh, biaux jienv mingh, wetv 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 gau, taux da'feix nor ninh mbuo gorngv, o, hnangv naaic ninh mbuo leih go liuz ninh mbuo mv nzaeng liuz nqa'haav ga'liuh jienv bun ziex doic nyei mienh longc orqc. Liuz mbuo mangc naaiv nyungc-nyungc naaiv mbuo mienh waac gorngv wuom-kuotv nor, mv baac hnangv mbuo mangc njiec waac orqc, weic zuqc Loz-hnoi nyei Ging-Sou fiev daaih dauh buonv fai mbuo nyei fienx fiev daaih naaic dauh buonv naaic, benx nqikc waac orqc. Yiem loz-ngaengc buv se Hebrew, liuz siang-ngaengc buv se nzengc benx wuov nqikc waac. Nqikc waac gorngv naaiv wuom-kuotv naaiv mv zeiz kungx wuom-kuotv hnangv, mv baac ninh nyei waac naaic ninh maaih i nyungc waac. Wuom-kuotv gauh maaih wuom-kuotv, wuom-kuotv maaih jienv wuom-zingv wuov nyungc wuov, maaih jienv wuom-zingv fai wuom-mbeux orqc. Ninh naaiv hnangv naaic se gorngv, o, wetv daaih ndongc naaiv lauh duqv mangc gaax 4000 hnyangx aqv fai? Mv baac mangc gaax zuqc ga'naaiv coc longc duqv nyei nyuoqc. Weic zuqc hnangv haaix nor ga'ndiev naaic ninh mv zeiz kungx wuov wuom haih daaih hnangv bou tong nyei wuom-kuotv fai hnangv wuov yietc gau nyei wuom-kuotv. Mv baac norm wuom-kuotv naaiv ninh benx maaih jienv wuom-zingv ga'ndiev naaic ninh ganh maaih jienv wuom daaih nyuoqc, maaih jienv wuom-zingv ninh fai benx wuom-mbeux. Ninh hnangv naaic se longc ziex doic nyei mienh taux ih jaax taux Yesu nyei ziangh hoc mv baac coc maaih wuom nyei wuov orqc. Se longx haic hnangv naaiv se benx taux norm wuom-kuotv naaiv beiv taux Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo, yaac benx Tin-Hungh nyei duqv wuov ziangh maengc wuom orqc. Aav dangh ninh gorngv taux naaic camv nyei orqc. Ninh nor mbuo mangc naaiv yietc nyungc se longx nyei. Yesu naaic ninh daaih lorz dauh sieqv dorn. Ninh nzunc hnyouv ninh daaih lorz dauh sieqv dorn, ninh ganh oix daaih lorz. Maaih deix mbuo benx zuiz-mienh naaic mbuo oix bingx Yesu mv baac Yesu ganh daaih lorz mbuo. Ninh mangc gaax mbuo oix dau nyei fai. Da'hnangv wuov laauc yaangh gorngv ninh souv jienv mbuo gaengh ndaangc ngaengv mangc gaax haaix dauh koi gaengh nyei fai hnangv naaic orqc. Ninh mbuo mangc jienv mingh ninh gorngv ninh zueiz njiec wuom-kuotv. Ninh zoux aav lamh deix lungh aanx aqv. Ninh mv daaih jiex muangx naaic ninh mbuo dau nyei naaiv hnangv orqc. Zueiz ga'naaiv lungh aanx, aav lamh aanx nyei ziangh hoc, mv dauh sieqv dorn yaac cuotv daaih naaiv. Weic zuqc hnangv haaix nor? Weic zuqc ninh mengh dauh zanc haic. Ninh mengh dauh zanc haic liuz ninh zuov duqv mengh dauh longx wuov deix sieqv dorn wuov deix auv daaih ndaangc. Ninh nyei mv buangh wuov deix, wuov deix yaac kungx huotv ninh hnangv, kungx maeqv ninh hnangv, buatc yaac liemh ninh. Ninh zoux gorngv ninh naaic ninh mv oix caux wuov deix dongh jauv mingh liuz, mbuo mingh cie wuom naaic hnangv jangx dongh liuz duqv gorngv jiex fai wuov dongh muangx gorngv zuqc nziouv nyei mingh, mv baac zuqc hnyouv ninh zaih nyei mingh weic zuqc ninh mengh dauh zanc haic. Ninh dangh mbuo mangc weic haaix diuc ninh mengh dauh zanc orqc. Ninh hnangv ninh zuov, ninh zungv zuov daaih lungh aanx aqv, lungh aanx daaih dorngx aqv. Ninh nyei sai-gorx, Yesu sai-gorx mbuo duqv mingh hnangv dangh mbuo gorngv jiex mingh orqc, ninh duqv yiem naaic duqv mingh maaiz lungh aanx nyei orqc. Ninh nor zuqc hnyouv hnangv nor weic zuqc ninh oix simv wuov deix sieqv dorn, mengh dauh longx nyei sieqv dorn. Maaih deix mbuo ganh haiz mbuo benx hnangv naaiv Saa^maa^lie jiex muangx, mbuo haiz mbuo mengh dauh zanc, mv zeiz weic mbuo maaic sin, mv baac weic zuqc mbuo ganh nyungc mienh fai zoux hnyouv fai mbuo ganh haiz mbuo ganh zanc caux mienh doix mv jiex mienh camv mbu'ndongx. Mbuo zoux hnyouv mbuo mv nangc oix mingh mienh camv nyei ga'hlen fai. Naaiv meih buatc nyei saah, Yesu naaic ninh mv nqemh mbuo. Yesu naaic ninh za'gengh hnamv mbuo, ninh za'gengh daaih lorz mienh waaic mienh, daaih lorz mv zeiz zaangc horngh mv baac daaih lorz haangc horngh mienh, lorz zanc nyei mienh, mengh dauh zanc nyei mienh, lorz dongh wuov mbuo maaih zuiz, mbuo ganh zieqv duqv mbuo nyei zuiz deix. Ninh mv zeiz daaih lorz dongh wuov buatc mbuo ganh longx, buatc mbuo ganh benx kuv mienh. Mbuo jiez gorn gorngv deix zuiz nyei jauv nor, ninh nuqv mbuo la'haic wuov. Yesu naaic ninh mv zeiz daaih lorz nyungc mienh. Mangc gaax deix sieqv dorn naaiv, norm mungv nyei mienh sieqv dorn mingh norm wuom-kuotv mingh cie wuom, mv baac mangc gaax ninh zuov taux yietc dauh sieqv dorn duqv bingx jienv ninh ganh mei jienv hnangv mbuo loz-hnoi mienh nyei waac gorngv mei jienv mingh cie wuom duqv mv maaih ganh dauh nyei, mv maaih dauh ganh dauh yiem ga'hlen doix jienv norm ziangh hoc mingh, mv baac mangc gaax Yesu doix jienv norm ziangh hoc mingh buangh ninh oc. Liuz jangx taux Saa^maa^lie Janx naaiv oc, ninh mbuo nyei wuov fingx aqv, naaiv ninh mbuo naaic zanc-zanc nyei buangh doic jienv nyanc hnaangx, maaih doic meih tengx yie, yie tengx meih. Mv baac maaih deix naaiv ninh mbuo gorngv, o, dauh naaiv mv ziangh horngh naaic, ninh mbuo se naaic hnangv janx Janx-Taiv waac gorngv se ตัดทิ้ง hnangv nor gorngv gaav dangx yaac mv jiu tong caux wuov dauh hnangv naaic nyei. Liuz mv dauh jiex muangx oc, Saa^maa^lie dauh Janx naaiv ninh fih hnangv nyei, ninh mv maaih haaix dauh oix caux ninh benx doic aqv. Weic naaiv ninh oix zuqc daaih ndaam-wuom naaic dongh doix ziangh hoc, jorm nyei ziangh hoc daaih. Liuz mbuo buatc oc gorngv Yiu Janx naaic, Janx dorn naaic ninh mbuo mv gorngv waac, jiex jauv ninh buatc sieqv dorn naaic ninh mbuo mv gorngv waac, mv zeiz gorngv wuov Saa^maa^lie hnangv wuov Faa^li^si fai njaaux leiz nyei fin-saeng naaic oc, buatc ninh mbuo jiex jauv naaic ninh mbuo buatc sieqv dorn naaic ninh mbuo gaanv ndoqv jienv ndoqv ndoqv nyei mingh aqv. Liemh hmien zungv mangc nyei aqv. Liemh hmien zungv mangc liuz, oc, maaih deix gorngv nor, maaih deix Janx dorn naaic yie buatc sieqv dorn naaic gaanv tiux mingh yiem wuov njongc aqv, huin mangc njongc naaic, ninh mbuo gorngv maaih deix zungv haeqv zoux daaih siepv haaix zungv siangx zong zuqc njongc nyei zingh siangx maengx nzengc hnangv naaic aqv. Gengh oix mangc sieqv dorn gengh mv hnangv naaic liemh deix. Maaih deix naaic zungv gorngv se wuov njaaux leiz nyei mienh ninh mbuo zoux duqv leiz jienv naaic, wuov liemh mbuo nyei sieqv yiem wuov jauv naaic maaih mienh camv naaic, ninh zungv taux sieqv gorngv waac. Nor mbuo buatc, mv baac mbuo buatc gorngv se Ziouv Yesu naaic maiv daan naaiv hnangv oc. Ziouv Yesu naaic ninh caux wuov dauh naaiv Saa^maa^lie Janx muangx naaiv dongh wuov mienh gorngv ninh zoux nyei mv ziangh horngh, maiv daan ninh benx wuov Saa^maa^lie Janx muangx hnangv, mv baac ninh aengx ziex nyungc ziex nyungc dongh wuov mienh zungv ganh dauh mienh zungv mv gorngv waac taux ninh aqv. Mv baac Ziouv Yesu daaih hnangv naaic gorngv se, Dorn aac, tov bun deix wuom yie hopv oc. naaic oc, gorngv waac-suonc nyei, gorngv caux ninh. Liuz mangc, yie hnamv daaih gorngv, doix jienv norm ziangh hoc, Ziouv Tin-Hungh yaac fungx ninh sai-gorx mingh maaiz lai-hnaangx, maaiz lungh aan hnaangx nyanc naaic, mv zeiz oix zuqc hietv zungv nyei mingh aqv. Maaiz dangh lai-hnaangx yaac ndungh ndungh ndopv ndopv nyei mingh nzengc, guangc jienv Ziouv Yesu yiem wuov. Nor mbuo buatc gaax se Ziouv nyei ziangh hoc fai ninh nyei za'eix naaic gengh nyei longx haic, ninh hiuv aqv. Gorngv ninh gengh nyei oix maaih ziangh hoc maaih qangx longx yaac oix gorngv waac caux dauh Saa^maa^lie. Se gorngv ninh sai-gorx mbuo yiem jienv nor hnangv nor, daanh Ziouv Yesu, dungx gorngv, dungx gorngv, ninh gaanv baeng jienv Ziouv Yesu mingh aqv. Hnangv naaic nyei, Ziouv Yesu, mbuo gaanv mingh maaiz daaih lai-hnaangx oc, yie yiem naaiv zuov mbuo. Naaiv hnangv naaic nyei, dangh mbuo mangc jienv wuov, doqc jienv mingh mangc gaax nor. Laengz zingh oc, za'gengh longx haic nyei. Hnamv taux gorngv, dongh Ziouv Yesu gorngv gunv hnangv haaix nor yaac baac ninh haiz ih hnoi ninh oix zuqc gan mv diuh jauv, gan norm saengv nzuonx nor. Mv zeiz gorngv yiem wuov maaih mienh nzenc orv faaiv diuv buangv nzengc jiex, ninh oix zuqc mingh wuov nyanc hnaangx. Yaac mv zeiz gorngv wuov deix maaih hnyouv ga'naaiv yinh zoux waac maaih mengh haic nyei yinh, liuz cingv ninh mingh zoux kaeqv maeng, cingv ninh mingh zoux hlo nyei mienh yaac mv zeiz. Ninh mingh yaac mv zeiz gorngv weic yietc dauh kuv m'sieqv dorn nor, jang mbuo gorngv nor. Ninh mingh se weic zuqc ninh hiuv duqv maaih yietc dauh m'sieqv dorn nyei lingh wuonh naaic qiemx zuqc njoux, njoux en. Hnangv jang mbuo gorngv cing caux da'liuz gorngv taux mv dauh janx-muangz se mv daan gorngv benx janx, dongh waac caux Yiutai Mienh mv horpc nyei janx hnangv. Ninh ganh nyei nza'hmien buonc ninh maaih camv nyungc dongh mv daan gorngv benx janx nyei mienh nqemh, aengx maaih ninh ganh zoux nyei sic yietc camv mienh mv fih hnangv. Weic naaiv nor ninh zaangh wuom nyei ziangh hoc ninh mv zeiz lungh ndorm nziouv yaac mv zeiz hitv deix hmuangx laangh, ninh mingh lungh aanx. Jiex daaih wuov jangx taux yie mbuo mingh tengx mienh japv miev naaic, yie mbuo mingh lungh aanx, lungh aanx maanc dien, fin-saeng yietc jorng gorx yie zungv nzeix japv nzuonx daaih dangh nyei jangc dorn nzeix zuqc saa mbe nor gauh bangc mv zuqc saa. Mv maaih dauh japv lungh aanx lorqc, yietc gau yie mbuo zuov deix hmuangx dien laangh laangh da'maanc mingh aqv. Mv baac nzunc naaic ninh mbuo maaih mborqv บอล aqv, volleyball aqv, mbuo mingh japv nziouv dien daaih mbuo nzuonx daaih mangc duqv hingh naaic, fin-saeng yietc ziuh ziuh nyei ninh aengx benx mbuo qangx nyutc za'gengh jorm haic oc. Hnangv naaic mv dauh m'sieqv dorn ninh laengz ginv ziangh hoc yaac caux mienh mv fih hnangv. Zoux nyei jauv yaac hnangv jang cing gorngv nor, meih jienv mingh ninh yie hnamv daaih, ninh mv zeiz gorngv ninh yie hnamv daaih ninh zungv jangx zuqc mangc gorngv maaih dauh m'jangc dorn nyei naaic wuonc kuotv hlen nyei aqv. Ninh daaih ndoqv jienv mingh zoux jienv ninh nyei mingh, ov, daaih mangc, hlen bun mangc, hlen bun mangc, mienh buatc yie nyei beiv ni, yaac zuqc gaanv qiex wuom, gaanv dapv diuv, zuqc gaanv ndaam diuv, gaanv zuqc nzuonx nyei aqv. Hnamv daaih ninh oix hnangv nor gaanv jienv mingh. Mv baac yietv taux wuov hnangv youc daaih hnangv yie naaiv wuonc kuotv zaangh wuom liuz Yesu ziouc caux ninh gorngv waac ndaangc oc. Hnangv naaic, njoux Ziouv naaic se ninh mv ginv gorngv yie oix tengx nyei mienh naaic zuqc ginv yietc dauh kuv m'sieqv dorn fai ginv yietc dauh m'jangc dorn, dongh wuov zoux bieiv nyei m'jangc dorn. Da'faanh ninh nyei lingh wuonh qiemx zuqc njoux en, Ziouv Yesu oix zuqc mingh. Ninh da'feix yiemc ninh gorngv haaix ninh zuqc gan diuh jauv jiex se ninh se hiuv duqv gorngv maaih dauh mienh qiemx zuqc. Mv gunv ziangh hoc mbuo mv hiuv gorngv da'faanh piatv liuz norm hoc ninh mv zeiz zanc-zanc jiex nyei jauv oc, ninh mbuo yaac mv haih duqv buangh. Fai dieh nzunc aengx daaih, duqv jiex muangx mv yiem fai ni, fai buangh zuqc ninh mv kungx fai naaiv hoc ninh gengh daaih fai nor, ninh mv zeiz hnangv naaic. Ziouv nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu naaic ninh muangx waac, ninh ei Zaangc Diex nyei, ei daaih nyei, ei Zaangc Diex nyei gong za'eix zoux nzengc nor, ninh ziouc daaih liuz daaih taux yaac za'gengh buangh ninh mv zuov duqv jiex muangx caux ninh gorngv waac ndaangc, yaac mv bun duqv jiex muangx biaux ndaangc oc. Ninh buatc hnangv ninh ziouc caux wuov dauh gorngv. Ninh gorngv nyei waac ninh za'gengh buatc suonc gorx. Liuz naaiv gengh yie hnamv daaih haeqv dangh dauh jiex muangx aqv lorqc. Yuv, wuov dauh m'jangc dorn daaih caux yie gorngv waac yaac aengx jienv fin mangc. Mv zeiz gorngv ninh mbuo nyei laangz nyei mienh fai hiuv duqv nyei mienh aqv. Naaic benx Yiutai Mienh niaa, yaac hnangv naaic. Daaih gan yie tov wuom hopv laaix zungv haeqv dangh ninh nor. Yietc gau mbuo buatc laaix zungv hnangv juv buatc laaix bieqc zorng nor, ih hnoi yie haiz gan yie tov wuom hopv nyei aqv. Naaiv dangh dangh m'sieqv dorn naaic za'gengh haiz mouc mengh baeqc hnamv duqv mv tong gorngv, mv dungx m'jangc dorn buonc hnangv naaic zoux. Liuz aeqv, hnangv jangx doqc liuz gorngv nor, se gorngv daaih mbuo yiem ninh hnamv daaih Yesu mv duqv zoux ziex nyungc yaac mv duqv gorngv waac. Taux naaiv ninh zuqc gaanv jienv nyanc ba'haaix mingh fai buatc daaih jiex muangx taux ninh nziex horv jienv ninh mbuo lai-hnaangx mingh hnangv daaih jauv nyanc mv bun yiem naaiv nyei waac. Weic zuqc jiex daaih mbuo buatc maaih ziex nzunc nyei ni Yesu oix tengx zoux nzunc mienv fai zorc baengc naaiv, se gorngv mbuo gorngv mv dungx gunv Yesu binc aqv, mbuo mingh aqv, mbuo mingh oc. Ziex nzunc nyei se gorngv mbuo dangv mv bun Yesu zoux Tin-Hungh nyei gong. Mv baac Yesu hiuv nyei gorngv, mv norm hoc naaiv ninh oix zuqc caux dauh jiex muangx nyei naaiv gorngv. Mv zeiz hnangv mbuo mienh naaiv maaih hieh hnyouv la'guaih gorngv, gorngv pa'li pa'laaix nyei waac. Ninh za'gengh buatc, ninh za'gengh maaih hnyouv korv-lienh dauh jiex muangx, yaac buatc gorngv dauh jiex muangx naaic gengh qiemx zuqc nyei, qiemx zuqc ziangh maengc. Liuz ninh se daaih jiez gorn gorngv taux wuom nyei jauv oc. Mbuo yie gorngv taux wuom nor, mbuo hiuv nyei gorngv mbuo mienh naaic, yie hnamv daaih dangh cing nor ga'haih gorngv mengh. Gorngv ngorc hnaangx caux mbuo ngorc wuom naaic, ngorc hnaangx naaic zungv yiem duqv lauh nyei oc. Mv baac se gorngv mbuo mv duqv wuom hopv nor, mbuo yiem mv duqv lauh. Naaiv se mbuo mienh. Hnangv naaic nor, Ziouv oix dorh wuom nyei jauv bun dauh jiex muangx hnamv taux wuom nyei jauv, longc wuov ih zanc mbuo cie nyei wuom, caux mbuo oix zaangh daaih hopv nyei wuom. Mv baac aav dangh haih zoux, aav dangh haih zoux bun mbuo gorngv nyei waac ninh duqv zoux bun ndo, ndo mingh taux lingh wuonh nyei wuom, benx yungz-maengc nyei wuom. Liuz nor, jiez gorn Ziouv yaac mv bun mv deix waac-huv fai mienh gorngv nyei waac yietc zungv daaih la'nyauv ninh fai ga'sortv taux ninh, ninh ziouc gaanv jienv cuotv aqv. Ninh nzuonx, ninh mv caux deix nzaeng haaix nyungc. Daaih taux naaiv ninh jaa-ndaangc oix caux duqv jiex muangx gorngv waac, ninh bun ninh sai-gorx mbuo mingh maaiz ga'naaiv ndaangc, liuz mv bun haaix dauh daaih dangv zuqc. Hnangv naaic naaiv zinh nzunc mbuo zoux Ziouv nyei gong-mienh naaic, mbuo mingh zunh kuv fienx naaic, mbuo mienh mv baac caux Yiutai Mienh hnamv daaih lengc go mbuo lorqc. Se gorngv yie buangh doic gorngv zuqc waac, wuic buangh waac, mv zeiz wuic buangh waac nyei. Gorngv ih zinh zioux naaic naaiv naaic waac, ov, zueiz dangh maah, zueiz dangh, ov, dangh wuom maah, ov, lungh aanx daaih ceix mbuo nyanc donx hnaangx maah. Nyanc liuz hnaangx naaiv, ov, huaang mingh haaix laeh, meih mbuo naaiv niaa nor, mbuo haih tor ziangh hoc liuz, zoux bun mbuo maaih deix gorngv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong mv baac zoux mingh zoux daaih zanc kungx gorngv mbuo ganh nyei waac hnangv maaih nyei orqc. Mv baac mbuo buatc gorngv Yesu naaic mv bun deix jauv daaih nyauv ninh. Ninh mangc jangx ninh mouz deic gorngv ninh oix zuqc mingh, oix zuqc buangh, oix zuqc gorngv, oix zuqc caux dauh jien muangx. Ih hnoi hnangv haaix zuqc caux dauh jien muangx gorngv taux duqv taux, gorngv taux njoux en nyei jauv, gorngv taux ziangh maengc nyei jauv, gorngv taux yungz maengc nyei wuom. Ninh hnangv haaix ninh zungv oix zuqc zoux taux ziangx nyei. Ninh mv bun norm ziangh hoc dongh wuov ninh mbuo wingc juqv hnoi yie mv wingc, yie baeng zaqc gan naaiv dongh nor gorngv maaih wuic nyei deic-bung, gorngv benx ndau wuov mv yaauc nyei, benx ndau wuov janx nyei dorngx, yie laengz zorqv deix mengh guangc jienv naaiv, yie laengz jiex diuh jauv weic buangh duqv jien muangx. Weic zuqc mv gunv yietc dauh sieqv dorn mingh dauh ndongc haaix waaic mv baac Yesu nyei m'zing jaax ninh mangc deix mv maaih haaix dauh gorx waaic fai haaix dauh gorx longx. Ninh mangc dauh dauh baamh mienh zungv qiemx zuqc njoux Ziouv, qiemx zuqc njoux en, yaac qiemx zuqc ndau wuov maaih mienh hiuv duqv yaac haih tengx duqv ninh qiemx zuqc nyei dorngx oc. Mbuo buatc gorngv mbuo nyei njoux Ziouv naaic za'gengh, se gorngv mbuo gorngv nor mbuo mv dorngx gorngv oc, mv baac za'gengh longx haic nyei. Naaiv benx Ziouv nyei ndau wuov hnyouv caux ninh nyei hnamv. Hnangv nor mbuo mienh nor, mbuo hnangv haaix yaac zuqc mingh naaic nor, mbuo mv zeiz gorngv mingh mv diuc jauv lorqc, mbuo nzengc nzengc mingh zanc diuc jauv. Ov, dauh mienh mbenc hnaangx ninh caux yie zuoqc zinh ndaangc naaic, yie nyei dorn mbenc ninh yaac daaih hnangv naaic, yie hnangv haaix yaac zuqc mingh. Mbuo kungx mingh jangx taux jaauv mienh nyei en-zingh, mienh buatc dangh mbuo gorngv mbuo buatc jienv nyei, mv mingh nor mv duqv nyungc waac. Mbuo hnamv nyei jauv ganh nyungc, mv baac Yesu hnamv nyei jauv ganh nyungc. Ninh caux mienh hnamv nyei jauv mv fih hnangv, weic zuqc ninh cuotv seix ninh hiuv mi'aqv gorngv ninh daaih weic nyungc. Liuz ninh yaac za'gengh ei jienv naaiv zoux, mbuo buatc gorngv Ziouv naaic za'gengh benx ndau wuov ninh ganh ziangh daaih nyei hnyouv naaic ninh caux mienh mv fih hnangv. Ninh hnamv nyei jauv naaic ninh mv mungh mbienv fai mv mungh huotv, aav dangh heuc zaaix, dangh heuc mbiaauc, ninh mv hnangv nor zoux. Gengh mangc ziangx ninh nyei jauv hnangv zinh ndaangc mbuo hoqc taux Yo^si^yaa nyei jauv. Ninh se mv mingh zaaix mingh mbiaauc, ninh mangc zaqc nyei ninh nyei jauv mingh. Wuov naaiv oc, mbuo dangh mbuo aengx bun ndau wuov mangc gaax cing meih, jangx mbuo gorngv taux wuom, gorngv taux hnaangx nyei jauv yaac mborqv deix naaiv duqv nyei oc. Deix nor zeiz nyei oc, aav dangh yie borqv deix oc. Liuz nor mangc da'cietv naaiv ninh gorngv, mv dauh jien muangx naaiv ninh daaih taux naaiv oc. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv weic haaix diuc Yesu cun hnyouv naaic gaax dorc aac, tov meih bun deix wuom yie hopv. Weic zuqc taux norm ziangh hoc naaiv daaih hnangv wuov deix muangx gorngv nor ninh dungv cie ziangx aqv, dungv nzuonx biauv aqv. Liuz mv baac mv dauh wuov m'jangc dorn ninh daaih naaiv lorz wuom hopv, ninh yietv mangc nyei, ninh ziouc buatc gorngv Yesu daaih mv zeiz kungx caux ninh gorngv waac hnangv. Ninh yaac mv hiuv duqv Yesu lorqc, mv baac mbuo hiuv duqv naaiv Yesu, ninh hiuv duqv maaih dauh Yiutai m'jangc dorn daaih caux ninh gorngv waac, yaac mv zeiz kungx caux ninh gorngv waac hnangv, aengx tov wuom hopv. Da'hnangv mbuo duqv gorngv jiex nor, zien-zien naaic nor mv maaih wuov jiu tong nyei jauv oc. Mv baac ninh buatc mv dauh Yiutai m'jangc dorn yietv daaih se mv mangc faix ninh, nyeic daaih yaac aengx jouh ninh oc daaih lorz wuom hopv. Ninh zeiz nyei Yesu ninh daaih baeqc zungv baamh mienh, yaac baeqv gouv Tin-Hungh, yaac baeqv gouv Ziouv, aengx yaac baeqv gouv benx mbuo baamh mienh ninh daaih jangx nqaatv nyei oc. Ninh nor ninh daaih da'naaiv lorz wuom hopv. Ninh gorngv daaih taux naaiv tov naaic mbuo hiuv duqv gorngv ninh dungv cie ziangx duqv aav lamh nzuonx aqv. Mv nzunc ninh dungv huaang zaang nyei nza'baav nzuonx aqv. Liuz mv baac mv dauh daaih tov wuom hopv ninh ziouc bun ninh gang dangh oc. Liuz daaih caux ninh gorngv waac oc. Liuz nor zeiz nyei norm ziangh hoc se longx nyei bun ninh caux mv dauh Saa^maa^lie jiex muangx duqv jiu tong weic zuqc sai-gorx munv nyei wuov. Mv nzunc nor dangh wuov deix haih gorngv naaiv gorngv wuov haaix oc. Liuz nor mv deix zungv naaiv mbuo gorngv duqv horpc nyei yaauc nyei. Ninh dongh muangx oix yie porv mengh deix dien fai gorngv deix dien taux wuom caux hnaangx nyei jauv. Hnangv mbuo se gorngv mbuo baamh mienh naaiv mbuo zeix daaih mbuo oix zuqc maaih buo nyungc, oix zuqc maaih nziaaux, mbuo se haih ziangh, oix zuqc maaih wuom yaac oix zuqc maaih lai-hnaangx oc. nziaaux nor yiem haaix ipv qiex, haaix ipv qiex. Maaih deix naaic yiem zuqc domh wuov domh koiv nyei nor, ninh mbuo haih ipv duqv 15 buon nyei. Liuz nor se gorngv hnangv mbuo mv haih ipv nor, ninh gorngv 3 buon nor mbuo haih meih aqv nor oc. Ninh gorngv buo nziaaux naaic, mbuo mv maaih nziaaux 3 buon nor mbuo meih aqv. Liuz se gorngv mbuo mv maaih wuom naaic, 3 hnoi nor mbuo daic aqv, mbuo sin nqaai daic aqv. Hnaangx naaic mv maaih nor 40 hnoi, 40 hnoi mv duqv nyanc hnaangx nor mbuo daic hnangv naaic. Mbuo buatc wuov Yesu hnangv nor ninh zei jienv daux gaux naaic 40 hnoi hnangv oc. Ninh buangv 40 hnoi liuz ninh, dongh wuov ninh dungv kouv jiex, dongh wuov za'gengh haiz aav lamh daic aqv wuov oc. Liuz hnangv naaic Saadaan daaih dorh norm ziangh hoc, doix jienv norm ziangh hoc duqv ninh mauv jiex ziangh hoc daaih nduov ninh oc. Mv baac ninh haih gorngv longc Ging-Sou gorngv, meih mv horpc zuqc daaih wuov nduov meih nyei Tin-Hungh, nduov meih nyei Ziouv nyei oc. Hnangv naaic meih mv nzunc meih mv haih, meih mv maaih wuov leiz daaih seix meih nyei Ziouv. Ninh gorngv haih Saadaan biaux, weic zuqc hnangv nor ninh zei duqv 40 hnoi aqv hnangv naaic oc. Liuz nor zeiz nyei mv maaih hnaangx nor 40 hnoi, mv maaih wuom 3 hnoi, mv maaih nziaaux nor, mv maaih nziaaux tauv mbuo mv haih tauv qiex, mv maaih nziaaux tauv nor gorngv 3 buon nor mbuo meih aqv nor. Hnangv naaic oc. Se ih hnoi mbuo taux naaiv da'betv hnangv fai? Mv mingh taux da'juov oc. Mbuo aengx liuc mv deix cuotv daaih yiem gorn aengx daaih taux dueiv naaiv mbuo aengx mangc liuz aengx gorngv nzunc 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 nzunc. Mangc gaax mienh muoz-doic maaih hnyouv waac naaic lorz haaix fai mbuo aengx wuov dau deix ninh mbuo yaac mv benx hnyouv oc. Nor gorngv mienh muoz-doic mbuo maaih hnyouv waac naaic gunv fiev daaih oc. Laengz zingh mienh muoz-doic mbuo gorngv laengz zingh daaih yaac bun biangh bun mba'hnoi camv nyei. Hnangv nor gengh nyei laengz zingh haic. Maaih ziex dauh mienh muoz-doic caux jienv yie mbuo yiem naaiv oc, gengh orn duqv yie mbuo hnyouv camv, yaac laanh orn laanh nyei hnyouv naaiv gengh yaac longx haic. Yie ganh yie gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic, yie yietv mangc naaiv oc, mangc gorngv se gorngv taux naaiv dauh wuov Saa^maa^lie Janx-muangz naaiv hnangv naaic, naaiv gorngv, o, laengz zingh Ziouv naaiv, maaih ziex dauh ziex dauh mienh muoz-doic duqv haiz naaiv camv nyei, duqv hoqc camv nyei. Mv baac yie yietv mangc naaiv, o, yie aengx buatc ziex nyungc jauv dongh wuov yie hoqc jiex daaih wuov yie mv gaengh duqv hoqc taux naaiv naaiv. Hnangv naaiv oc, mbuo ziex nzunc mbuo yietv gorngv taux wuov naaiv Saa^maa^lie Janx-muangz nor, ziex dauh kungx hnamv taux ninh hnangv. Mv baac ih zanc naaiv mbuo buatc mbuo hnamv taux Ziouv Yesu nyei jauv nor, gengh buatc Ziouv Yesu naaiv gengh nyei hnamv haic mbuo. Naaiv Ziouv Yesu ninh mv ginv haaix dauh, mv ginv gorngv mingh lorz dongh wuov longx nyei mienh, mv baac ninh ginv dongh lorz dongh wuov mienh hiuv duqv gorngv ninh mbuo benx zuiz-mienh hnangv yie fai dauh dauh dongh mbuo gorngv oc, mbuo funx gorngv mbuo zuiz-mienh nor, mbuo gunv daaih lorz Ziouv, Ziouv a'hneiv zipv mbuo naaiv oc. Ninh mbuo mangc, ninh mbuo mangc gorngv zuiz ga'naaiv, naaiv Saa^maa^lie Janx caux naaiv Yiutai Janx zuiz nyungc horpc naaic, mbuo mangc buatc nyungc nzorng mienh nyei eix naaiv ih jaax hnoi mbuo yaac maaih nyei oc. Hnangv ni mbuo mienh naaic, mbuo daaih maaih mbuo deic-bung liuz, mbuo lorqc caux norm deic-bung naaic, ninh mbuo nyei deic-bung nyei mienh nor buatc ninh mbuo gauh zic zinh mbuo oc. Mbuo yiem Janx-Taiv yaac Janx-Taiv funx ninh mbuo gauh yaac gauh zic zinh mbuo Iu-Mienh, mbong zaangc mienh. Liuz mbuo yiem Janx-Laauv yaac fih hnangv, yiem Janx-Zei yaac fih hnangv. Hnangv naaic ninh mbuo se zunc mbuo naaiv Iu-Mienh fai Ba'miuh fai dongh mbong zaangc mienh naaic baaux mbuo nyei mbong mingh yiem mbong oc, mingh zaqv liangx zoux ndeic ninh mbuo duqv yiem wuov horngz oc, liuz baeng wuom daaih, cie wuom daaih, zoux lingh oc. Mv baac mbuo mangc ni ih jaax hnoi mbuo maaih maaih hnangv naaiv nyei. Mv baac mbuo mangc zien-zien mbuo mangc naaiv, mbuo haih doix mbuo mangc naaic maaih doix-dangc nyei. Mangc nyungc mienh naaiv ninh mbuo ganh zaangc ganh nyungc zienh. Mv baac mangc gaax Yesu daaih lorqc, daaih kuv ninh dorh ninh kuv fienx daaih bun mbuo naaic. Mv gunv ninh mv zeiz mingh wuov horngz ndaangc, ninh mingh wuov mbong ndaangc oc. Ninh mv gunv gorngv maaih deix mbuo yiem mbong mienh dungv oix faaux zinh ndaangc hnoi naaic, faaux longc ziangh hoc camv nyei, nyiex jienv mbuo nyei wuov, mbuo nyei wuov kapv faaux mbong jiex horngz, dapv jienv Ging-Sou faaux mbong jiex horngz nyei bun mienh. Mv baac mangc gaax, mbuo Iu-Mienh mv baac mbuo daaih lorz, mbuo daaih haiz Ziouv nyei kuv fienx nyei, weic zuqc Ziouv naaic ninh daaih lorz mbuo naaic ninh mv mangc mbuo benx zaangc horngh mienh fai haac horngh mienh, ninh mangc mbuo nyei hnyouv. Ninh mangc mbuo nyei hnyouv, mbuo qiemx zuqc ninh. Mbuo za'gengh haiz mouc jeiz noic hauh aqv, mbuo daaih yietc liuz doh naanc fai mbuo daaih benx duqv mienh mangc zanc nyei mienh fai mienh mangc zanc wuov fingx mienh. Ninh daaih lorz naaic ninh lorz dongh wuov mbuo dongh wuov maaih nyiemc faix nyei hnyouv nyei mienh oc. Mbuo mangc naaiv Saa^maa^lie Janx-muangz naaiv mv baac ninh hiuv duqv ninh zuiz-mienh. Maaih deix naaiv nzunc baav naaiv Yiutai Mienh japv ninh guangc fai, fai maaih deix ninh ganh yaac haiz mienh daanh gau ninh haiz zanc haic, ninh ganh oix caux jienv yaac simv fai mbuo Zien naaic mbuo mv hiuv, mv baac yie hnamv taaih gorngv ninh naaiv caux deix mv njiec, ninh wuov deix yaac mangc zanc ninh. Ninh sai lorz ziangh hoc naaic ninh daaih bingx jienv mingh cie wuom oc. Ninh mv baac mangc gaax, haaix dauh Ziouv Yesu naaic ninh mv mingh lorz wuov deix dongh wuov funx ninh ganh longx wuov horngh oc. Wuov deix zaangc horngh naaic ninh mv zeiz mingh naaic lorz deix auv, lorz deix sieqv, mv baac ninh mingh lorz naaiv dongh wuov mienh dungv funx ninh benx maaic sin nyei wuov yietc dauh sieqv dorn oc. Weic zuqc dangh mbuo hoqc jienv diuh nzunc mbuo hoqc jienv mingh nor mbuo hiuv duqv gorngv ninh naaic zuqc wuov za'gengh wuov haaix dangv haic nyei sieqv dorn oc, zanc haic nyei sieqv dorn. Naaiv mbuo yaac funx mbuo ganh yaac duqv nyei, mbuo nyei sieqv dorn naaiv muangx yaac zeiz nyei, fai mbuo funx mbuo benx yaac bingx mienh duqv mienh mangc zanc mbuo wuov. Mv baac Ziouv naaic mangc jaaix mbuo nyei, ninh dorh ninh kuv fienx daaih bun mbuo oc. Hnangv naaic bun mbuo mv nqemh, bun mbuo gan longx Ziouv, bun mbuo muangx Ziouv nyei waac. Ninh heuc taux mbuo nyei mbuox, mbuo zuqc dau ninh hnangv naaiv Saa^maa^lie jiex muangx nor oc. Dangh mbuo hitv deix nzunc mbuo mangc jienv mingh nor ninh dau, mbuo zuqc maaih naaiv jiu tong nyei jauv se gorngv mbuo daaih Ziouv heuc mbuo mv baac mbuo daaih mv oix dau, mbuo daaih hnangv mv guen mv goux nor, mv baac ninh daaih ngaengv gaengh mbuo yaac mv koi nor, mbuo mv baac mv duqv Ziouv Yesu daaih yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv naaic. Se gorngv mbuo yie mangc taux gorngv Ziouv mv nqemh sieqv dorn mienh naaic, mbuo mangc zinh ndaangc dongh wuov Tin-Hungh ganh daaih lorz Saalaa ziangh hoc mbuo jangx duqv nyei fai? Ziouv mv nqemh sieqv dorn oc. Mv gunv mbuo zungv bingx jienv janv, mv baac Ziouv mv gorngv yietc joux ninh oc. Liuz ih zanc mbuo yie buatc gorngv mv dauh Ziouv ninh aengx daaih lorz mv dauh sieqv dorn. Se dongh wuov mienh funx gorngv zanc nyei, mienh zungv caux ninh gorngv waac, mv haaix dauh caux ninh zoux doic. Nziex haaix dauh buatc hnangv gorngv mangc liemh zuov yiem nzuih deix, yietv buatc naaiv heuc hmien jiex ganh bung mi'aqv. Mbuo mv hiuv, mv baac yie hnamv daaih ninh buangh nyei sic naaic siem nyei lorqc. Liuz aqv, mbuo mienh naaic, liuz mbuo mv baac mbuo ei mbuo mienh naaiv, mbuo nyei win-wangv naaic mbuo mv dorh kuv fienx bun ninh mbuo lorqc. Liuz aqv, mv baac mbuo mangc gaax Ziouv Yesu dorh kuv fienx fai ninh hiuv duqv gorngv maaih dauh dongh mienh funx gorngv benx win, mv baac ninh mv funx ganh benx ninh nyei win-wangv. Ninh hiuv duqv gorngv dauh dauh baamh mienh zungv qiemx zuqc, weic zuqc dauh dauh baamh mienh zungv benx zuiz-mienh. Weic naaiv ninh cingx daaih hnangv haaix yaac baac ninh oix zuqc gan norm dorngx jiex. Weic haaix diuc? Weic zuqc mv daaih janx muangx yiem norm wuom-kuotv nor aac, ninh daaih hungx jienv norm wuom-kuotv daaih oc. Naaiv se benx Ziouv oix daaih liuz Ziouv zimv wuov deix gorngv nyei hienx mbienx waac liuz daaih taux ninh ndongc haaix oix zuqc daaih, daaih taux ninh za'gengh buatc mv daaih janx muangx. Liuz ninh yaac mv bun mv daaih janx muangx, Ziouv ndaam jienv wuom nzuonx mi'aqv. Ninh ziouc caux mv daaih janx muangx jiez gorn gorngv waac ndaangc. Gorngv liuz waac nor, mv daaih janx muangx yaac haiz dau ninh nyei, yaac ninh gorngv waac ziouc hnangv oix bun haaix dauh nyauv ninh oc. Za'gorx mbuo yaac mv zuqc nyauv, weic zuqc ninh lorz bun bun za'gorx mbuo zoux mi'aqv. Liuz nor, mbuo mienh, Iu-Mienh yaac zeiz oc. Mv gunv mbuo funx gorngv mbuo benx yietc fingx zoqc nyei zanc nyei, mbuo mv maaih guoqv, mv maaih hungh, mbuo mv maaih ziex nyungc nyei, mbuo nyei camv nyungc jauv mbuo mv haih hnangv janx nor, mv baac kuv fienx daaih taux mbuo. Weic zuqc mbuo yie gorngv taux naaiv nor, maaih deix gorngv weic, o, Yesu nyei jauv naaic benx yangh hinh nyei jauv, benx wuov wuov bung wuov mba'zorng hlang nyei ga'naaiv nyei sic. Mv baac gengh zien mbuo gorngv taux Ziouv se benx maaih cong-mengh wuov dauh Ziouv. Ninh bun kuv fienx yiem mbuo nqorngv-jieqv mv bung cuotv naaiv, zunh mingh wuov haav bung ndaangc, taux yangh yinh ndaangc liuz, yangh yinh guai, ninh mbuo haih zoux nzangv, haih zoux ziex nyungc nyei. Liuz nor ninh mbuo aengx dorh deix kuv fienx aengx hnangv jangx aengx dorh daaux nqaang daaih bun mbuo nqorngv-jieqv mienh. Weic naaiv kuv fienx taux mbuo. Liuz ninh mv nqemh gorngv mv fingx mienh zoqc haic, mv gaengh zuqc njoux lorqc, tengx wuov janx camv nyei wuov deix ndaangc. Gengh zien naaiv janx camv nyei, se gorngv mbuo daaih beiv mangc mbuo zoqc caux ninh mbuo camv nor, mbuo zoqc nyei daaih se duqv njoux en gauh camv oc. Ziouv nyei gong naaic ninh zoux, ninh zoux duqv yuonh nyei, ninh mv nqemh, ninh mv ginv jienv zoux. Naaiv se mbuo mv dauh Tin-Hungh oc. Mbuo buatc gorngv Yesu nyei seix zeiv ninh yaac mingh lorz ndau wuov, dongh wuov njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si mienh zuqc gorngv zanc nyei mienh, benx mienh waaic mienh, maaic zingh mienh sieqv dorn, siou nzou-zinh nyei mienh lo haaix. Nor funx deix mienh se benx mienh waaic mienh, mv baac Yesu mingh lorz deix mienh. Liuz ziex nzunc Yesu mingh lorz dongh wuov mienh funx gorngv naaic mv zic zinh nyei mienh, mv baac Yesu baac baac hngongx jienv dauh mingh, ninh mv zeiz caux bouc jiex jauv oc. Naaiv mbuo mangc naaiv ninh mv zeiz caux bouc jiex jauv ni. Ninh liepc dingc hnyouv gorngv ninh hnangv haaix yaac zuqc gan naaiv jiex, weic zuqc ninh buatc jienv gorngv maaih mienh wuov zuov jienv nyei. Mv dauh sieqv dorn ninh mv hiuv lorqc gorngv ih hnoi maaih haaix dauh daaih. Mv baac Yesu daaih baeng zaqc ninh hungx jienv naaiv daaih ndongc haaix kouv yaac diev jienv yangh taux wuom-kuotv mingh aqv. Ninh mv zeiz gorngv dingh ndaamv-jauv fai haaix norm dorngx ndiangx gorn laangh zueiz haaix ndau. Liuz aeqv, yie hitv dangh kuonx fai zoux haaix nyungc yaac duqv nyei, mv baac ninh baac baac daaih. Mbuo buatc gorngv Ziouv nyei njoux en naaic mbuo hnamv mv taux, hnamv mv cuotv gorngv ninh haih hnangv nor zoux, mv baac za'gengh hnangv Fi^lipv^poi Sou gorngv taux gorngv Ziouv ninh nyiemc ninh ganh, ninh gengh nyiemc taux dorngx nzengc, gengh aiv taux ndoqv nzengc, nyunc muangx Ziouv nyei waac, Zaangc Diex nyei waac. Mbuo buatc ninh zoux naaiv hnangv nor benx nyungc kuv nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Nzunc baav mbuo ganh haiz mbuo hnangv da'janx muangx oix zuqc bingx jienv weic zuqc mbuo haiz mbuo caux mienh mv fih hnangv. Fai nzunc baav se gorngv mbuo zoux Ziouv nyei gong, mbuo hnamv daaih maaih haaix dauh mbuo haih zuotc duqv dongh mv dauh se benx ndau wuov mbuo zuotc duqv nyei wuov dauh njoux Ziouv. Yesu ninh daaih, ninh nyei mouz deic benx haaix nyungc naaic ninh hiuv nyei. Ninh za'gengh zoux nyungc zeiv bun mbuo liuz mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, se gorngv mbuo oix zoux Ziouv nyei gong, oix zunh Ziouv nyei kuv fienx, mbuo mv zeiz gorngv ginv jienv yie dorh longx nyei mienh bun hnyouv daaih nor, yie mbuox nyei muoz-doic hnangv, wuov dauh naaic benx yie win-wangv deix benx Janx, naaic ba'hnoi naaic ninh zorqv nyei ga'naaiv mingh nor, yie kuv fienx nyei jauv, sin jauv yie mv gorngv taux. Mienh bun hnyouv daaih gorngv, o, naaiv yie bun mbuo camv nyei oc, yie bun nqorngv mun ndie mbuo, mbu'haaix ndie mbuo, ninh mbuo dorh mingh bun nqoi mienh naaic, mbuo ziouc nqemh jienv naaiv. Jiex daaih yie mbuo hoqc Ging-Sou gorngv taux ziex nzunc naaic mbuo hnamv gorngv daux gaux weic mienh, guangc mienh nyei zuiz, tov Ziouv guangc ninh mbuo nyei zuiz, mv baac maaih deix mbuo zungv maiv doic daux gaux yaac mv oix bun Ziouv dau daux gaux nyei waac, weic zuqc mbuo mv oix guangc ninh mbuo nyei zuiz nyei aqv. Mbuo nzuih la'guaih gorngv mv baac hnyouv naaic gorngv, mbuo mv haih guangc lorqc, weic zuqc ninh ga'naaiv zoux duqv ndo, zoux duqv yiem mun jiex ndaangc, ninh yie mv guangc. Mv baac mbuo mangc gaax Ziouv ninh mv mangc. Se gorngv Ziouv mangc nor, mv zeiz gorngv daan benx Saa^maa^lie Janx hnangv, aengx benx janx-muangz aqv. Yaac mv zeiz gorngv benx kuv, maaih kuv mengh nyei janx-muangz aengx benx zuqc. Se gorngv mbuo doqc jienv mingh nor, mbuo ziouc hiuv duqv mv baac janx-muangz mv maaih hnyouv kuv mengh oc. Mv baac Ziouv hungx jienv ninh daaih, naaiv ziouc benx Ziouv nyei hnamv. Janx Ziouv yaac lorz mbuo mienh, mv baac se gorngv Yiutai Mienh funx nor, mbuo mv baac benx Janx nyei oc. Mbuo mv zeiz benx Yiutai Mienh. Kuv fienx daaih taux Janx liemh mbuo ih zanc duqv kuv fienx aqv, naaiv ziouc benx Ziouv nyei en oc. Se mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic mbuo Iu-Mienh benx norm fingx gengh nyei zuqc haic nyei. Dongh Ziouv Tin-Hungh yaac mv guangc mbuo hnangv cing gorngv oc. Mv baac nor maaih mbuo zuqc faix fim mbuo mienh maaih deix nor mbuo yaac ceng-hlo oc, mbuo gorngv hnangv nor, mbuo gorngv se mienh zoqc mienh jaaix, janx camv nor janx hnangv nor zaanc. Haaix nyungc mv benx nor maaic bun janx nzengc hnangv naaic nyei. Janx daic janx a'mangc haaix nyungc yaac nor benx mbuo mienh nor oc. Hnoi ih hnoi naaiv yie duqv haiz maaih dauh mienh ninh gorngv waac-juiz daaih oc, ninh gorngv, Ziouv Yesu mv maaih, tin-dorngh mv maaih, yie mv haiz jiex naaiv njaaux guai daaih daaih njaaux. Ninh hnangv naaic gorngv hnangv nor, se gorngv mienh muoz-doic mbuo mv dungx hnangv dauh, yie mv hiuv duqv ninh nyei mbuox, mv baac yie haiz ninh qiex hiuv duqv ninh, mv hiuv duqv benx haaix dauh oc. Mbuo zungv, Ziouv Tin-Hungh zungv ndongc wuov korv-lienh mbuo, mbuo ndongc naaiv hnangv zinh ndaangc I^saa^laa^en Ziouv gorngv oc, yie horpc meih faaux daaih hnangv naaic nyei, dorh Ziouv nyei kuv fienx daaih taux mbuo, longx jiex bun mbuo, nor bun mbuo zatv hnyouv jiex zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Ziouv oc. Hnangv naaic. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz-doic dongh wuov caux jienv yie mbuo yiem naaiv. Mv gunv mbuo sienx nyei mv sienx nyei, mbuo jangx jienv gorngv Ziouv mv nqemh mbuo. Ih zanc meih mv hiuv duqv ninh, mv baac ninh hiuv duqv meih nyei. Liuz meih hnamv jienv meih ganh zoux meih nyei, meih mv pen taux haaix dauh, mv baac maaih norm hnoi Ziouv oix daaih taux meih nyei gaengh ndaangc, daaih taux meih nyei wuom-hopv lorz meih. Weic zuqc Ziouv ninh hiuv duqv mbuo dauh dauh mienh aqv. Mv gunv mbuo nqemh ninh, mv baac Ziouv ninh mv nqemh mbuo. Naaiv se benx dauh lungh ndau fai lungh zaangc nyei Ziouv aqv. Hnangv naaic nor laengz zingh mbuo yietc zungv dongh waac bungx ziex nyungc nyei daaih bun mbuo liuz nor, tov Tin-Hungh ganh yaac fih hnangv nyei winh meih mbuo ganh nyei en zingh yaac laengz zingh mbuo ziex dauh dongh maaih buonc caux jienv yie mbuo daux gaux fai caux jienv yie mbuo hoqc sou nyei, caux jienv yie mbuo yiem naaiv yiem taux setv mueiz nyei, za'gengh laengz zingh camv hnangv naaic. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo liuz, aengx zuov jienv taux nyei norm leiz-baaix naaic mbuo aengx daaih buangh nyei naaiv oc. Maaih hnyouv oix jaa nyei fai i dauh? Yaac laengz zingh wuov mienh muoz-doic fiev fienx daaih gorngv laengz zingh lorz haaix nor, maaih camv nyei nor, maaih deix nor yaac oix dau nor, yie dau mv dau yaac mv buatc dau wuov dauh oc. Mv dau haaix dauh nor, mv baac yie mbuo doqc nyei mangc nyei oc. Dangh gorngv zoux nyei mv zingx hnangv naaic yaac hnangv nor nor, yie mbuo doqc nyei oc, mbuo fiev daaih wuov yie mbuo mangc nyei hnangv naaic. Laengz zingh mbuo camv haic, mv gunv mv buatc yie mbuo dau, mv baac joux-joux waac mbuo gorngv daaih gengh orn yie mbuo hnyouv yaac laengz zingh nyungc-nyungc dongh mienh muoz-doic fungx daaih oc, yaac gengh nyei orn yie mbuo hnyouv, laengz zingh camv haic nyei. Hnangv naaic baengh orn nyei oc, baengh buangh. Mbuo se benx Tin-Hungh ceix daaih nyei mienh. Mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei zien naamh nyouz. Mbuo yietc zungv maaih njien-youh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, lomh nzoih ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix nyei fuqv. Ziouv ceix bun yietc zungv cing nyei. Bun jiu-baang maaih daaih cing nyaanh caux cing ging, juangc jienv ceix ziangh buoz zaangc dorngx. Yietc zungv jiu-baang juangc jienv fu-sux, lomh nzoih daaih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov mbuo yietc zungv juangc jienv ceng Ziouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv jiu-baang, zuangx mienh muoz ganh deix zipv Ziouv, bun mbuo haih maiv dungx diuh hnyouv yiem Ziouv. Juangc jienv ceix Ziouv jiu-baang, jiu-baang ziouc haih longx. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. Mbuo se benx Tin-Hungh ceix daaih nyei mienh. Mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei zien naamh nyouz. Mbuo yietc zungv maaih njien-youh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, lomh nzoih ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix nyei fuqv. Laengz zingh Ziouv ceix bun yietc zungv cing nyei. Bun jiu-baang maaih za'eix cing nyaanh caux cing ging, juangc jienv ceix ziangh buoz zaangc dorngx. Yietc zungv jiu-baang juangc jienv fu-sux, lomh nzoih daaih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov mbuo yietc zungv juangc jienv ceng Ziouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv jiu-baang, zuangx mienh muoz ganh deix zipv Ziouv, bun mbuo haih maiv dungx diuh hnyouv yiem Ziouv. Juangc jienv ceix Ziouv jiu-baang, jiu-baang ziouc haih longx. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn.